Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e peesi ʻoku ʻiloa ko e Hunuaki Naʻa Lalafo. Pea kimuʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou tomuʻa fakamālō atu pē kiate kimoutolu koeʻuhinga ko hoʻomou angalelei ʻo vahevahe ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko fakauike atu. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē kiate kimoutolu ko ʻetau polokalama neongo ʻoku ou laivi atu ʻi he Facebook, ka hili ko ia ʻoku laivi he Facebook ʻoku toe lava pē ke ʻave ʻetau polokalama ko eni ki he YouTube. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fie mamata ʻi he polokalama ko eni ʻi he YouTube, te ke lava leva ke ke ʻalu ki ai, ʻo taipeʻi pē ʻi he YouTube ko ē ʻoku ke sio ai, ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu, pea lava leva ke ke sio ki he ngaahi polokalama kotoa. ʻA ia ko e feituʻu ia ʻe ua te ke lava ke maʻu ai ʻetau polokalama. Kimuʻa ke u hoko atu he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa fakaafeʻi e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tāpuekina au, koeʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku angamaheni ki ai ʻetau peesi ʻoku teuteuʻi fakauike. Pea fai hano kiʻi fakasiosio mo hono fakatotoloʻi, ke fakapapauʻi ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau fetalanoaʻaki ki ai, ʻoku ʻikai ke ngata ʻoku totonu moʻoni ka ʻoku fakatokāteline ia ʻo fakatatau pea mo e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ko ia ʻa e kau taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻIkai ke ngata ke tokoniʻi au foki, ka kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai pea mou fanongo ki heʻetau polokalama, ke tau maʻu ai e laumālie tatau. Naʻe ʻi ai foki ha tokotaha ʻi he kau fanongo naʻe fetuʻutaki mai kiate au ʻi he uike ko eni kuo maliu atu, ʻo fekauʻaki pea mo ha fakahinohino ʻi he tohi fakahinohino pe ko e tohi pule ko ia ʻa e Siasi ki hono fakalele ko ia ʻo e Siasi ko eni. Pea naʻe ʻi ai e fakaʻānaua ʻa e tokotaha ni ke ʻoatu ha fakamanatu ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e Siasi ʻo felāveʻi mo e meʻa naʻe tokanga ki ai. Naʻa ku fakakaukau he ʻikai ke u lava ke ʻoatu fakataha ia mo ʻetau polokalama ko eni he pongipongi ni, ko hono ʻuhinga he ʻoku talanoa ia ki he tohi fakahinohino. Ko ia te u nofo pē ʻi he pongipongi ni ʻi he laukonga ko ia ʻoku vaheʻi mai, ka ʻi he ʻaho ko ia ʻapongipongi, te u ʻoatu leva ʻe au ia ʻa e tali mo e fakamanatu mo e fakalahi ki he fehuʻi pea mo e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e taha ʻo kimoutolu ko ia ʻoku mou meʻa fakauike mai ki heʻetau polokalama. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mahino ia kiate kitautolu, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tokanga ki ai, pe fie fehuʻi, pe fie tānaki mo fakalahi, pe loto ke u fakamanatuʻi atu ʻetau ngaahi polokalama, ʻosi ʻoatu pē ʻeku tuʻasila fakaʻilekitulōnika, pe ko ʻeku email address ko ena ʻoku ʻi he polokalama, pea mo hoku fika telefoni, ʻe lava pē ke ke fetuʻutaki mai kiate au ʻi he ngaahi founga lalahi ʻe tolu ko ia. Ko ʻeku tuʻasila fakaʻilekitulōnika, ko ʻeku telefoni, pe te ke messenger mai pē ʻa e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou muimui ʻetau polokalama pea ʻi he ngaahi fakamatala mo e ngaahi fehuʻi mo e ngaahi loto ke fakalahi. Fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou fakamanatuʻi mai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. ʻI he ʻaho ni, ko ʻetau laukonga ko ia ki he ʻaho ni, ʻoku maʻu ia he tohi Mātiu vahe 9, pea mo e vahe hono 10, tohi Maʻake vahe 5, pea mo e Luke vahe 9. Ko e ngaahi vahe ia ko ē ʻe maʻu mei ai ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni. Pea kimuʻa ke u lave ki he ngaahi laukonga ko eni, ʻoku ou loto pē ke tau lave ki he tohi ko ia ʻa Luke vahe hono 8. Pea ʻoku pehē he tohi Mātiu ko ia vahe 4 veesi hono 23, ʻa ia ko e talanoa eni ʻa Mātiu ʻo fekauʻaki pea mo e misiona mo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi lolotonga ko ia ʻene ʻi māmani. ʻI he vahe 4 veesi 23 ʻoku pehē: Pea ʻalu ʻa Sīsū ki he potu kotoa pē ʻo Kāleli. Talanoa eni ki he vahefonua Kāleli. Hangē ko e meʻa naʻa tau ako ko ē kimuʻa, ko e vahefonua ʻe ua, ko Kāleli ia naʻe tuʻu ia ki he tafaʻaki fakanoate pe fakatokelau. Pea tuʻu leva ʻa Siutea ia ki he tafaʻaki fakasaute. ʻA ia ko e feituʻu ia naʻe fai ai e ngāue fakafaifekau ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau talanoa eni ki heʻene ngāue ko ia naʻe fai ʻi Kāleli. ʻO akonaki ʻi honau ngaahi falelotu. Ko e meʻa ʻuluaki ia naʻa ne fai, naʻa ne maʻu e faingamālie ke ʻalu ʻi he ngaahi ʻaho tapu, ki he ngaahi falelotu pe ko e ngaahi sinakoke, ʻo fai ai ʻene akonaki mo ʻene fakahinohino mo ʻene tātalaifale mo ʻene malanga ko ia ki he kakai. ʻA ia ko e meʻa naʻa ne malangaʻaki, naʻa ne malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene akonaki he ngaahi falelotu, ka ne toe akoʻi ki he kakai ʻa e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ongoongolelei ʻo hono puleʻanga pe ko hono siasi. Ko e meʻa hoko naʻa ne fai, ʻo ne fakamoʻui ʻa e mahaki kehekehe kotoa pē mo e hangatāmaki kotoa pē naʻe ʻi he kakai. ʻOmai ʻe Mātiu ia ʻa e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e akonaki, pe ko e fakahinohino, pe ko e fakamanatu, pe ko e malanga, ʻikai ke ngata ai, ka ne toe hanga fakahinohinoʻi ʻa ʻene ongoongolelei, pea ne hoko ko e fai fakamoʻui ki hono kakai. ʻI he vahe Mātiu vahe 9 veesi 35 ʻoku pehē ai: Pea naʻe fononga fano ʻa Sīsū ki he ngaahi kolo kotoa pē mo e potu kakai, ʻo akonaki ʻi honau ngaahi falelotu, ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga, pea fakamoʻui ʻo e mahaki kotoa pē mo e hangatāmaki kotoa pē ʻo e kakai. Ko e ngāue naʻe fai ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa tau talanoa mai ki ai he kamataʻanga ʻo e Fuakava Foʻou. Pea aʻu mai ko ia ki he uike kuo ʻosi, naʻa tau fakaʻosi ʻetau talanoa ki he tohi ko ia ʻa Luke hono vahe hono 8. ʻA ia he Luke vahe hono 8, ʻoku pehē ai, veesi 1 ki he 3. Pea pehē kuo hili ia, naʻa ne ʻalu ki he kolo mo e potu kakai kotoa pē, ʻo malanga mo fakahā ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻOtua, pea naʻe ʻiate ia ʻa e 12. Pea mo e kau fefine naʻe fakamoʻui mei he kau laumālie kovi, ko e ngaahi mahaki, ko Mele ʻoku ui ko Makitaline, ʻa ia naʻe ʻalu ai ʻa e tēvolo ʻe toko fitu, mo Soana ko e ʻunoho ʻo Kusa, ko e tauhi koloa ʻo Hēlota, mo Susana mo e tokolahi kehe, naʻa nau tauhi ʻaki ʻenau koloa. ʻOku hanga ʻe he tohi ʻa Luke ʻo fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e faʻahinga kakai ko ia naʻa nau muimui holo ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke fakangatangata pē ki he kakai tangata, pe ko ʻene kau ʻaposetolo 12. Naʻe toe ʻi ai mo e kau fefine tokolahi naʻa nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e kau fefine ko eni, naʻe ʻikai ke ngata ʻi heʻenau fiemaʻu tokoni mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka naʻa nau hanga ʻo tokoniʻi mo tauhi mo fafanga mo tauhi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e fefine ko eni ko Soana. Ko Soana naʻe mali ki he fefine naʻe faingamālie, ki he tangata naʻe faingamālie fakapaʻanga. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe Soana e koloa ko ia ʻaʻana mo hono hoa mo hono kiʻi fāmili ke tauhi pe ʻo tokoniʻi ʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Luke ke fakamanatuʻi kiate kitautolu. ʻO hangē pē ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e kakai tangata pē ʻoku muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e kau taki ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ʻoku muimui ki ai ʻa e kakai fefine, ʻa e fānau iiki, ko e toʻu tupu, pea mo e tokotaha kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamanatu ko ē naʻe fai ʻe Luke. Pea pehē kuo foki ange ʻa Sīsū, naʻe toe maʻu fiefia ai ʻe he kakai, he naʻa nau talitali kotoa pē kiate ia. ʻI he taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Luke ko ia mo ʻene kau ʻaposetolo, he mana ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi naʻe fakahoko ko ia ʻi he tahi Kāleli. ʻI he taimi naʻa ne hanga ʻo lolomi ai e ngaahi matangi pea mo e ngaahi peau. Pea ʻi heʻenau folau ko ia, pea mei he kolo ko ia ko Kāpaneume, pea nau ʻalu leva ki he feituʻu fakaʻīsite ʻo e vaitafe ko ia ʻa e tahi Kāleli. Nau folau mai he tahi Kāleli, fakahoko ai ʻe he ʻEiki e mana ko ē naʻa tau talanoa ki ai he uike kuo ʻosi. Ko ʻenau haʻu ia ki he faʻahi fakaʻīsite, ʻa ia ko e feituʻu ko ia naʻe ui ko Dekapolise. Naʻe nofoʻi ia ʻe he kau hīteni, pe naʻe nofoʻi ia ʻe he kau Senitaile, ʻa ia ko e kakai ia naʻe ʻikai ko e hako kinautolu ʻo ʻIsileli. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa nau haʻu ai ko ē ki ai naʻa tau lau he uike kuo ʻosi, naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo kapusi ai ʻa e ngaahi laumālie ʻuli mei he tangata ko ia naʻe nofoʻia kinautolu ʻe he ngaahi laumālie ʻuli ko ia. Pea hili ʻa e mana ko ia, pea hoko leva e fakamatala ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Naʻe toe foki mai ʻa Sīsū mo ʻene kau ʻaposetolo, ʻo nau foki mai leva ia ki Kāpaneume. Ko e ʻuhinga ia e lau ko ia ʻa e foʻi veesi ko eni naʻa ku toki lau atu. Pea hoko atu e fakamatala ʻa Luke. Pea vakai naʻe haʻu ʻa e tangata ko Sailosi hono hingoa. Ko e pule ia ʻi he falelotu, pea ne fakatō mapeʻe ki he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo kole kiate ia ke haʻu ki hono fale. He kuo taha pē hono ʻofefine, pea kuo 12 nai hono taʻu, ʻuhinga eni ko hono taʻu motuʻa, pea kuo tei mate ia. Ka ʻi heʻene ʻalu, naʻe fakaʻefihi ʻa ia ʻe he kakai, talanoa eni kia Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko ʻenau tau mai ko eni he vaka ki Kāpaneume. Nau mai tau mai Kāpaneume, ʻoku talitali he kakai. Nau fiu he tali he naʻe folau foki ia, pea mei Kāpaneume ki he faʻahi fakaʻīsite ko ia ʻo e tahi Kāleli. Ko ʻene foki mai eni, kei tali pē, fanongo pē kakai foki mai, nau holo mai ki he matātahi ko hono tali ko ia ʻo e ʻEiki. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau talitali ai, kamata leva ke fakaʻefihi e kakai, ke kamata leva ke nau ofi atu kia Sīsū Kalaisi. Pea naʻe haʻu ai e tangata ko eni ko Sailosi. Fakamatala ʻe he tohi ko ia ʻa Luke. ʻO tau ʻilo ha kiʻi meʻa siʻi ʻo fekauʻaki mo e tangata ko eni. ʻUluaki, ko Sailosi, ko e tangata Siu. Ko hono ua, ko Sailosi, ko e taulaʻeiki. Ko hono tolu, naʻe hoko ia ko e faifekau pule, pe ko e taulaʻeiki pule, pe ko e tokotaha ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e ngaahi sinakoke, pe ko e ngaahi falelotu, ʻa ia naʻa nau ngāueʻaki ʻi he taimi ko eni. ʻIkai ke hanga ʻe Luke ia ʻo tala mai pe ko e sinakoke fē, pe ko e falelotu fē naʻe pule ki ai ʻa Sailosi. Ka ʻoku mahino ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻi ai hono mafai, ʻoku ʻi ai hono lakanga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ngeia ʻoku haʻu pea mo e lakanga ko ia naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni, ko e pule ia. Hangē pē ko ʻetau nofo fakauooti, kapau te tau pehē ʻoku ʻi ai e pīsope, ko e pule ia ki he uooti takitaha ko ia ʻoku tau kau ki ai. Hangehangē kapau te tau hanga fakahoa ʻa e tuʻunga ʻo Sailosi ki he ʻaho ni, te tau lava ngāueʻaki e fakatātā ko ia, ʻa ia ko ia ki he pīsope. Ko e fakamatala ia ʻa Luke ʻo fekauʻaki mo e foki mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi mei he kauvai ʻe taha ke foki mai ko ia ki Kāpaneume. Te tau sio ki he fakamatala eni ʻa Maʻake. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ai e ngaahi fakamatala kehekehe ko eni mei he kau faʻu tohi ko eni pe ko e ngaahi kosipeli ko e kehekehe ko eni, Mātiu, Maʻake, Luke. He ko e taimi ko ē te tau hanga ai ʻo ako ʻa e kosipeli ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga toʻo mai ʻa e fakamatala takitaha ʻa e kau tangata ko eni, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi talanoa ko ia ʻoku tau lave ki ai. He ʻoku ʻi ai e ngaahi tānaki ʻa e niʻihi ko eni, ʻoku ne toe hanga ʻe ia ʻo fakamāmangiaʻi pea fakalahi ʻetau ʻilo ʻo fekauʻaki mo e talanoa ko ia ʻoku tau sio ko ē ki ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou loto ai ke ʻoatu pehē ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Pehē leva ʻe Maʻake ia. Vahe 5, veesi hono 21 te u kamata mei ai. Pea kuo toe folau ʻa Sīsū ʻi he vaka ki he kauvai ʻe taha ʻo hangē naʻa ku talanoa ki ai. Pea kātoa ai kiate ia ʻa e kakai tokolahi. Pea kuo ofi ia ki he tahi. Pea vakai naʻe ʻalu ange ʻa e tokotaha ʻo e kau pule ʻo e falelotu, ko Sailosi hono hingoa. Pea ʻi heʻene mamata kiate ia, naʻa ne tō hifo ki hono vaʻe. Tau sio ni ko e tangata eni ʻoku pule ʻi he falelotu. Ka ko e founga ko ia naʻa ne haʻu ʻaki ki he ʻEiki, mo e founga ko ē naʻa ne ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia naʻa ne mamata pe fetalanoaʻaki ai mo e ʻEiki, ʻoku fakahā ai ʻa e loto māʻulalo mo e loto mafesifesi mo e fakaʻapaʻapa naʻe maʻu ʻe he tangata pule ko eni. He naʻa ne hanga ʻe ia ʻo ʻiloʻi, neongo ko e pule falelotu ia, ka ʻoku ʻi muʻa ʻiate ia ʻa e pule mo e tuʻi ko ia ʻo e ʻunivēsi, ʻa e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Naʻe ʻiloʻi lelei ia ʻe Sailosi hono kehekehe ʻa e lakanga fakapule naʻe ʻi ai, pe ko e mafai fakapule naʻe ʻi ai, pea mo e mafai ko ia, mo e mālohi ʻoku maʻu ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne tō fakamapeʻe. ʻI he taimi ko ē ʻi he Fuakava Foʻou, tau ngaahi talanoa naʻa tau situʻa mei ai, nau ō mai tokolahi pea nau tūʻulutui ʻi muʻa ʻi he ʻEiki. ʻI ai e niʻihi nau ō mai pea nau tō mapeʻe ʻo hangē ʻoku nau tokoto, hanga honau fofonga ki he kelekele. Ko e fakahā ia ʻa e fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻO ne kole fakamātoato kiate ia ʻo pehē, Ko hoku ʻofefine siʻi ʻoku tei mate, haʻu ʻo hili ho nima kiate ia, koeʻuhi ke moʻui ai, pea ʻe moʻui ia. Tau sio ki he fuʻu tokolahi ko eni ʻa e kakai naʻa nau hanga ʻo ʻātakaiʻi pea nau feteketekeʻi he taimi ko ē naʻa nau sio ai ki he ʻEiki heʻene foki mai. Pea tau sio leva ki he tangata ko eni, pe naʻe anga fēfē ʻene feinga mai ʻo aʻu mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahalo naʻe ʻiloʻi ʻe he niʻihi ko ia naʻa nau ʻātakaiʻi ʻa e ʻEiki, ʻa e lakanga ko ia naʻe maʻu ʻe he tokotaha ni, mahalo naʻa nau fakaʻataʻatā ha kiʻi hala kae ʻalu atu e tokotaha ni ia ke fai mo aʻu atu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pe naʻe ngāueʻaki ʻe he tangata naʻa ne hanga ʻo teke kakai mo kole kia nautolu ke nau ʻunu ki he tafaʻaki, kae tuku muʻa e ʻuluaki faingamālie ki ai koeʻuhi he naʻe meʻa lahi naʻe tokanga ki ai ʻa e tangata ko eni. Ko hono ʻofefine, tokotaha mate pē. Taʻu motuʻa, taʻu 12. ʻI ai e faʻahinga puke ʻoku ʻi ai, pe ʻoku ʻi ai e faʻahinga faingataʻaʻia ʻoku ʻi ai hono ʻofefine ko eni. Ka koeʻuhi ko e ʻiloʻi ʻe Sailosi ʻa e faʻahinga mafai mo e mālohi ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki, naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e tui, kapau ʻe ʻalu ange ʻEiki ki hono ʻapi, pea hili hono nima ki hono ʻofefine, ʻe moʻui ʻa e ʻofefine ia ko eni. ʻA ia kapau te tau hanga ʻo ʻomai ki he ʻaho ni, ʻi he taimi ko ia ʻoku puke lahi ai ha taha ʻi ʻapi, ko e meʻa ʻoku tau tomuʻa haʻu ki heʻetau fakakaukau, ko ʻetau taaʻi ki he hiva 11. Ko hono ʻuhinga, ke lava ke lele ange meʻalele ʻa e falemahaki, ʻo ʻomai ʻa e tokotaha ko ia mei hoto ʻapi, ʻo ʻomai ki falemahaki. Ko hono ʻuhinga, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha, pe ko ha meʻalele kapau te u feinga au ke u leleakiʻi mai ʻa e tokotaha ko ia ki falemahaki. Manatuʻi ʻoku lele mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻalele ʻoku lele he hala. Pau leva ke hoko e ngaahi meʻalele ko ia, ke ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻeku fakavavevave ko ia ki he falemahaki. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tā ai ki he 911, he ko e taimi ʻoku lele mai e veeni ia ko eni pea lea mo e meʻa lea ko ia mo e ʻoku ne ngāueʻaki, ʻoku ʻunu e tokotaha kotoa pē ki he tafaʻaki, kae fakaʻataʻatā e hala, ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ko e taimi fua nounou, ke fai mo aʻutaki ʻa e tokotaha ko ia ki falemahaki. Hangē pē ko e taimi ko ē naʻe puke ai hoku hoa mo ʻene heart attack. Neongo ʻoku ʻikai ke mau mamaʻo mei falemahaki, ka naʻa ku loto pē ke tā pē ki he 911. Pea ʻoku ʻikai foki te u ʻilo pe ʻave ki he falemahaki fē. Pea ʻoku ou ʻilo ko e lelei taha ke ngāueʻaki pē ʻa e 911. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he haʻu ko ia ʻa Sailosi ki he ʻEiki. Ko ʻene haʻu ʻana ko e haʻu fakavavevave. Ko e taimi ʻoku ne hanga ia ʻo ʻiloʻi, ʻikai ke ne ʻiloʻi pe ʻe foki atu mo e ʻEiki ki ʻapi ʻoku kei moʻui hono ʻofefine pe ʻikai. Pea tau sio leva ki he, tau fakakaukau ki he faʻē heʻene nofo ko ia ʻi ʻapi, kae haʻu e tamai ʻo fai e kole tokoni. ʻA e faʻahinga loto ko ia ʻoku maʻu ko ē ʻe he faʻē, ʻa e hohaʻasia hono loto. Ko hono ʻuhinga, ko e talitali pe ʻe anga fēfē ʻa e fekau ko ia naʻe ʻalu ai ʻa hono mali. ʻOmai leva ʻe Maʻake ʻa e foʻi talanoa ko ia ʻoku tau sio ki ai. ʻI he tohi veesi 24 e tohi Maʻake ʻoku pehē: Pea naʻa na ō mo Sīsū, pea muimui kiate ia ʻa e kakai tokolahi, ʻo fakaʻefihiaʻi ia. Talanoa eni ʻo fekauʻaki ko ē mo e taimi naʻa ne haʻu ai ki Kāpaneume, tali atu e kakai ko eni naʻa nau feteketekeʻi atu kia Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau sio ai e tokotaha kotoa pē ʻoku meimei lave hono sino, pe ʻoku pā kinautolu, pe ʻoku nau ala ki he ʻEiki ko ē ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Maʻake. Veesi ko ia hono 25 ʻoku pehē ai: Pea ko e fefine ʻe tokotaha naʻe 12 ʻa e taʻu ʻo e ʻau toto ʻiate ia, tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. Pea kuo lahi ʻa e meʻa kuo ne kātakiʻi ʻi he kau faitoʻo tokolahi. Pea kuo fakaʻosi ʻe ia ʻene meʻa kotoa pē, pea ʻikai fakaʻau ia ki muʻa, kae ʻāsili pē hono mahaki. Lolotonga ko ē ʻa e lea ko eni ʻa Sailosi ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo hanga ʻe Luke ia ʻo fakahū mai e foʻi talanoa ʻe taha. He ʻikai ke lava ke tau talanoa ki he ʻofefine ʻo Sailosi, taʻe kau ai ʻa e fefine ko ia naʻe ʻau toto, tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki. Lolotonga ko ē ʻena fetalanoaʻaki, ko e fefine ia. Ko e fefine ko eni taʻu eni ʻe 12 ʻene feʻao fakaʻaho mo e faingataʻaʻia ko eni. Pea heʻene fanongo talanoa ko ia ʻo kau ki he tangata ko eni ko Sīsū, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sīsū ko e Kalaisi, ʻa e foha ko ia ʻo Siosefa, mo e ngaahi mana, mo e ngaahi fakamoʻui mahaki ko ia naʻa ne fai. Naʻe fakakaukau e fefine ko eni ke kau mo ia, fakataha mo e fuʻu kakai ko eni, ʻi hono talitali ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi he lao ko ia ʻa Mōsese, ka ʻoku ʻi ai ha fefine ʻoku ne maʻu e faingataʻaʻia mo e mahaki ko eni, ʻoku lau ia lao ʻa Mōsese ia ʻoku ʻikai ke ne maʻa. Pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga tuʻutuʻuni ia ki he niʻihi ko eni. ʻOku ʻikai ke totonu ke haʻu ia ʻo kau fakataha pea mo e kakai ko eni ʻi hono tali ko ē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga he ʻoku taʻemaʻa ia. Hangē ko ʻetau talanoa ko ia ki he tangata kilia ʻi he taʻu situʻa ko ia mei he uike kuo ʻosi. Ka koeʻuhi ko e tui mo e holi mo e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ʻa e fefine ko eni, naʻa ne ʻiloʻi pau, kapau ʻe haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe fakamoʻui ia ʻe he tokotaha ni. Pea pehē leva e fakamatala ko ia ʻa Maʻake, ʻikai ke toe ha feituʻu, mo ha faʻahinga faitoʻo, mo ha faʻahinga falemahaki, ʻa e ʻalu holo ai ʻa e fefine ko eni ke feingaʻi ha faʻahinga faitoʻo ke sai ai ʻa hono puke, pe hono faingataʻaʻia. Pea naʻe lahi mo e silini naʻa ne fakamoleki, ʻo aʻu ki he tuʻunga hangehangē ʻoku faingataʻaʻia fakapaʻanga ia ʻi ʻapi, koeʻuhi ko ʻene feinga ko ia ke moʻui. Tau ʻilo pē ʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻI he taimi ko ia ʻoku hoko ai ha faingataʻaʻia pe ko ha mahaki tauhi ʻoku tau feʻao mo ia, ʻoku tau fekumi mo feinga pea fie ʻilo, pea feinga ke maʻu ha ngaahi faitoʻo kehekehe, ʻo tatau pē mo e ngaahi faitoʻo fakatōketā, ko e ngaahi faitoʻo fakatonga, pea ngaahi faitoʻo mo e ngaahi foʻi ʻakau maʻu mei Mexico. Ko e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku tau fekumi ki ai, ko e ʻuhinga ʻoku tau holi ke lava ke fakamaʻa pe toʻo atu pe vete atu ʻa e faingataʻaʻia mo e mahaki ko ia meiate kitautolu. Pea ʻoku ʻi ai leva e tokolahi ʻiate kitautolu kuo tau feʻao mo e mahaki tauhi pehē ʻi he taimi lahi. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe he kau tōketā ke tau ngāueʻaki. ʻOku ʻi ai e faʻahinga meʻakai ʻoku nau ʻomai ke tau fakaʻaongaʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi faitoʻo ʻoku nau fai kiate kitautolu. Pea ʻi ai leva e taimi ʻe niʻihi ʻoku sai pe mole atu ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e taimi ia ʻe niʻihi ʻoku hoko ki ha niʻihi ʻoku ʻikai pē ke ola ʻa e ngaahi feinga ia ko eni. Pea ʻoku tau ʻiloʻi heʻetau nofo ʻi he ngaahi fonua muli, ʻo aʻu pē ki Tonga, ki he fonua naʻa tau lele mai mei ai, ʻa e mamafa ko ia mo e silini ʻoku lava ke tau fakamoleki ʻi he kau tōketā, ko e ngaahi vai Tonga, ko e ngaahi foʻi ʻakau, mo e ngaahi faitoʻo kehekehe, ke feingaʻi ke lava ke tau fiemālie pe sai ai ʻa e faingataʻaʻia ko ia ʻoku tau ʻi ai. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e fefine ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea kuo fanongo ia kia Sīsū, pea haʻu mo e fononga mei mui ʻo ala ki hono kofu. Pea kuo pehē ʻe ia, Kapau te u ala pē ki hono kofu, te u moʻui ai. Pea mātuʻu fakafokifā pē ʻa e ʻau ʻo hono toto, pea ne ongoʻi, ʻuhinga eni ki hono sino, kuo fakamoʻui ia mei he mahaki ko ia. Ko e meʻa ia naʻe tui ko e fefine ko eni ki ai. Naʻe ʻikai ke loto ia ke fakataufolofola kia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke loto ia ke hangē ko Sailosi ke talatala ʻene faingataʻaʻia kia Sīsū Kalaisi. He ko hono ʻuhinga kapau te ne talaange ʻa e faʻahinga mahaki ko ia ʻoku puke ai, ʻe sio e kakai ko eni ki ai, pea te nau hanga ʻe nautolu ia ʻo lauʻi pe fakatangaʻi ia, pe talanoaʻi, ko hono ʻuhinga he naʻe totonu ke ʻoua ʻe ʻi ai ia, he ʻoku ʻikai ke maʻa. Naʻe totonu ke nofo ia ʻi honau ʻapi. Ko e meʻa naʻe haʻu fakafufū ai pē ʻa e fefine ko eni, pea makatuʻunga ʻi heʻene tui naʻa ne pehē ʻi hono loto, Kapau te u ala pē ki hono kofu, ʻikai ke u loto au ke ne ʻilo e meʻa ʻoku ou haʻu ai ʻo hangē ko Sailosi, pe ʻilo he kakai ko eni ʻa e meʻa ʻoku ou haʻu ai. Tau sio foki hangē ʻetau nofo heni, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia lahi fakalaumālie ʻoku tau maʻu. Pea ʻoku tau ʻalu leva tokua ki he pīsope, ko e taha ia ʻa e ngaahi founga mo e ngaahi sitepu ʻetau fakatomala ke tau talanoa ki ai. ʻIkai ke tau loto ke tau hanga talanoaʻi fakahāhā ʻa e faingataʻaʻia ʻoku tau ʻi ai. Tau loto pē tautolu ke tau ʻalu ki he kakai ko ia ʻoku totonu ke tau ʻalu ki ai, ʻo talaange kiate kinautolu, kia kinautolu pē mo kitautolu ʻi hotau vahaʻa. Ko ʻetau faingataʻaʻia fakalaumālie ʻoku tau ʻalu ki he pīsope. Ko ʻetau faingataʻaʻia fakatuʻasino, ko e ngaahi faingataʻaʻia ni ʻoku tau lava tautolu ʻo vahevahe mo hotau ngaahi kaungāmeʻa, mo hotau ngaahi fāmili, ke maʻu ha tokoni. Pea leva ʻetau ngaahi faingataʻaʻia ʻe niʻihi, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga puke ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ngali fakamā nai ke tau tala ki ha niʻihi kehe, tau hangatonu pē tautolu ki he toketā. Pea ʻoku hoko ia ʻi heʻetau nofo ko eni ʻatautolu. ʻA ia ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he fefine ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea kuo ʻilo loto ʻe Sīsū kuo ʻalu atu ʻiate ia ʻa e mālohi. Pea ne tafoki ia ki he kakai mo ne pehē, Ko hai naʻe ala ki hoku kofu? ʻIkai ke ʻamanaki e fefine ko eni ʻe ʻiloʻi ʻe he ʻEiki naʻe ala ki hono kofu. He ko ʻene fakakaukau ʻana, ko ʻene ala pē ko ē ki ha konga pē ʻo e kofu ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo sai hono puke ʻona. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe ongoʻi ai ʻe he ʻEiki kuo mavahe ko ia ʻa e mālohi, neongo naʻe feteketekeʻi pea feʻefiʻefihi ʻa e kakai mo Sīsū Kalaisi, ka naʻa ne ongoʻi ʻe ia ia ʻoku makehe tokotaha ia ko eni, he ko e faʻahinga mālohi ia ʻoku mavahe mei hono sino. Pea ne fehuʻi leva ʻe he ʻEiki, Ko hai naʻe ala mai kiate au? Hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea pehē ange ʻene kau ākonga kiate ia, ʻOku ke vakai ki he tokolahi ʻoku fakaʻefihi koe, pea ʻoku ke pehē, Ko hai ʻoku ala kiate koe? ʻOsi ko e fehuʻi ʻa e ʻEiki ki heʻene kau ākonga, toe talaange ʻe he kau ākonga ē, ʻOku anga fēfē hoʻo fai mai kiate kimautolu ʻa e foʻi fehuʻi ko ena? He te mau ʻilo fēfē ko hai naʻe ala atu ki ho kofu? He ko e tokolahi eni ʻo e kakai ko eni ʻoku ʻi heni mo kitautolu, ʻoku nau fakaʻefihi mai, pea ʻoku nau feteketekeʻi ke nau ala kiate koe. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, kapau ko au ʻeke mai ha taha meʻa pē ʻo tamasiʻi, ʻa e faʻahinga fehuʻi vale ko ena, te ke ʻeke mai kiate au ʻe anga fēfē, ʻoku ke sio pē ko e kakai kotoa ʻoku nau taufeʻefiʻefihi kotoa pē. Ka naʻe makehe ʻa e ala ʻa e fefine ko eni ia, he naʻe ongoʻi ʻe he ʻEiki ia ʻoku ʻi ai e faʻahinga mālohi mo e ivi ʻoku mavahe meiate ia. Pea vakai foli ʻe ia ke mamata kiate ia kuo ne fai ʻa e meʻa ni. Ka kuo ʻilo ʻe he fefine, ʻa ia kuo fai kiate ia. Pea haʻu ia ʻoku manavahē mo tetetete, ʻo tō ki lalo ʻi hono ʻao, ʻo ne tala kiate ia ʻa e moʻoni kotoa pē. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻiloʻi ai ʻe he fefine kuo ʻiloʻi ʻe Sīsū Kalaisi naʻe ʻi ai ʻa e tokotaha naʻe ala ki hono kofu. Naʻe tetetete ʻa e fefine ko eni mo ne manavahē. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hanga ʻe he fefine ko eni ʻo ʻiloʻi. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko ena 32. Pea vakai foli ʻe ia ke mamata kiate ia kuo ne fai ʻa e meʻa ni. Neongo ʻa e feteketekeʻi ʻa e kakai, ka ʻi he taimi ko ē naʻe sio takai ai ʻa e ʻEiki, naʻa ne sio atu ki he fefine, pea ne ʻiloʻi ko e fefine eni ko ia naʻa ne ala ki hono kofu. Pea fakamatala ko ē he veesi hono 33, naʻe ilifia lahi ʻaupito ʻa e fefine ko eni. Pea taimi ko ē naʻa ne haʻu ai ko ia ki muʻa ki he ʻEiki, naʻa ne fakahā kiate ia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke u tui naʻe ngata pē ʻi he faʻahinga mahaki naʻe puke ai. Ka ko e ngaahi faingataʻaʻia mo e ngaahi fehuʻi kotoa pē naʻe ʻi hono loto, naʻa ne fakahā ia ki he ʻEiki. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ne pehē kiate ia, ʻOfefine, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. ʻAlu ʻi he fiemālie, pea ke moʻui mei hoʻo mahaki. Talaange ʻe he ʻEiki. Faingamālie eni ke fakahoko ʻe he ʻEiki ʻa e ako ko eni. ʻIkai ke ngata ke akoʻi ki he fefine ko eni e mahuʻinga ʻo e tui, mo e ʻuhinga ʻoku moʻui ai mei he mahaki naʻe puke ai, kae toe fanongo ʻa e kau fanongo. He ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko ʻene malangaʻaki ʻene ongoongolelei, ko ʻene akonaki, ko ʻene fai fakamoʻui mahaki. Ko e faingamālie kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻa ne loto ke fai ai ʻa ʻene akonaki mo ʻene fakahinohino. Naʻe ʻikai ke ngata heʻene hanga fakamahino ki he fefine ko eni ʻa e ʻuhinga ʻoku moʻui ai, kae toe fanongo ʻa e kakai ko eni ki he mahuʻinga ko ia ʻo e tui, mo ʻene felāveʻi ko ia mo e faʻahinga fakamoʻui mahaki ko ia ʻoku ne fai. He ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻa e tui ia ʻi he mana ko ia ʻo e fakamoʻui. Ko e meʻa ia naʻe fakaʻamu ko ē ʻa e ʻEiki ke fanongo ki ai ʻa e kakai ko eni. Te u talanoa eni ʻo fekauʻaki pea mo e kapa ko ia ʻo e kofu ko ia ʻEiki ʻoku talanoa ki ai e veesi ko eni. Pe ko e hemi tokua ko hono kofu, pe ko e foʻi lea fakapilitānia ʻe taha ʻoku nau ngāueʻaki ko e tassels. ʻI he tohi ko ia ʻa Nōmipa vahe 15, veesi 38 ki hono 40 ʻoku pehē ai. Fekau naʻe fai ʻe he Sihova. Ke ke lea ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻuhinga eni kia Mōsese. ʻO fekau ke nau ngaohi moʻonautolu ʻa e pao. Ko e talanoa ia ki he tapa ko ia kofu ʻoku ʻoatu e fakatātā ko eni. Ko e fakatātā ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu, ko e kau ʻIsileli eni ʻo e ʻaho ni. Pea u sio ki he kofu e tama ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku tāupe hifo ki lalo. Ko e tassel ia ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. ʻA e pao ʻi he kapa ʻo honau ngaahi kofu, ʻi honau ngaahi toʻu tangata. Pea te nau ʻai ha loufau lanu moana ki he pao ʻo e ngaahi kapa. ʻA ia ʻoku tui ʻaki eni e fanga kiʻi filo pe ko e loufau lanu moana. Pea ʻe tuku ia ko e pao kiate kinautolu, koeʻuhi te mou sio ki ai. Ko e meʻa eni ʻoku hoko ko e meʻa ke fakamanatu fakaʻaho kia kinautolu, meʻa ke nau sio ki ai. ʻO manatu ki he ngaahi fekau kotoa pē ʻa Sihova, ʻo fai ki ai. Kae ʻoua te mou muimui ki homou loto, pea mo homou mata, ʻa ia naʻa mou muimui ki ai ʻo feʻauaki. Koeʻuhi ke mou manatu ʻo fai ki heʻeku ngaahi fekau kotoa pē, pea mou māʻoniʻoni ki homou ʻOtua. Ko e teunga ko ē naʻe tui ʻe he kakai ko eni, ʻosi ko honau vala ko ē ʻi tuʻa, naʻe ʻi ai leva mo e hangē ha pulupulu naʻe lī tuʻa honau kofu tuʻa. Pea ʻi lalo ʻi he pulupulu ko ia, naʻe tātāupe ai e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ui foki he lea faka-Tonga ko e pao. Ko e pao ʻoku ne faka-Tonga e fanga kiʻi lea, foʻi lea faka-Pilitānia ko ia ko e tassels. Ko e fanga kiʻi meʻa ia, ko e meʻa naʻe ala ki ai ʻa e fefine ko eni. ʻOku tau lau ko e kapaʻi kofu. Naʻe toe fai pē ʻe Sihova e fakahinohino tatau he tohi Teutalōnome vahe 22 veesi 12 ʻoku pehē, Ke ke ngaohi kiate koe ʻa e ngaahi pao ki ho pulupulu, ki hono potu ʻe fā ʻa ia ʻoku fakapūlouʻi ʻaki koe. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fekau ia ko eni naʻe tala ia kia Mōsese ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIsileli mei he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu mai ki he taimi Fuakava Foʻou, naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne talangofua ki he lao tatau, he ko ia naʻa ne ʻoange lao ko ia kia Mōsese. Pea ʻoku kei fakaʻaongaʻi ia ʻe he kau Siu ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga naʻa ku ʻoatu ai e kiʻi fakatātā ko ia, fekauʻaki mo e tangata Siu ko ia, ʻoku na ʻasi ai ʻa e pao ko ia, fai ki ai ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau sio ange ki he lau ko ia ʻa Mātiu ʻo fekauʻaki pea mo e mana tatau. ʻOmai pē ʻe Mātiu e foʻi veesi ʻe tolu ko eni. Pea vakai ko e fefine naʻe mahaki ʻi he taʻu ʻe 12 ʻi he ʻau ʻo e toto, naʻe haʻu ʻo muimui ʻiate ia, pea ala ki he kapa ʻo hono kofu. He naʻe pehē ʻe ia ʻi hono loto, kapau te u faʻa ala ki hono kofu pē, te u moʻui ai. Pea tafoki ki mui ʻa Sīsū ʻo ne mamata kiate ia, pea ne pehē, ʻO fefine, ke ke fiemālie, kuo fakamoʻui koe ʻe he tui, pea fakamoʻui ʻa e fefine mei he feituʻulaʻā ko ia. Fakamatala ia ko ē naʻe fai ko eni ʻe Mātiu. Naʻe tānaki mai maʻake ia naʻe tetetete mo manavahē mo ilifia lahi ʻa e fefine. Pea taimi naʻa ne tuʻu ai muʻa he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo e ʻEiki, naʻa ne tala meʻa kotoa pē kiate ia. ʻIkai ke hanga ʻe Mātiu ia ʻo ʻomai e foʻi fakamatala ko ia, ʻomai hangatonu pē ʻe Mātiu ia ʻa e foʻi talanoa ko ia meʻa naʻe hoko. Tau sio ki he fakamatala ko ia ʻa Luke ʻo fekauʻaki mo e talanoa tatau. He veesi ko ē hono 43 pē. Pea ko e fefine ʻe tokotaha naʻe ʻiate ia ʻa e ʻau ʻo e toto ʻi he taʻu ʻe 12. Pea kuo fakaʻosi ʻe ia ʻa ʻene meʻa kotoa pē ki he kau faitoʻo, ka naʻe ʻikai ke moʻui ia ʻi ha taha. Manatuʻi ko Luke ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ʻi he ngaahi veesi ko eni. Ko e tama ko eni ko e toketā. Ko ʻene ngāue ia naʻa ne fai, kimuʻa pea uiuiʻi ko ē ʻe he ʻEiki ke muimui ko ē kiate ia. Pea tau sio tautolu ko e sio eni ʻa e tama toketā, tama ʻoku ʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e sino ʻo e tangata, mo e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ʻoku tau fepaki mo ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa Luke. Naʻe haʻu ia ki hono tuʻa ʻo ala ki he kapa ʻo hono kofu. Pea mātuʻu leva ʻa e ʻau ʻa hono toto. ʻA ia ʻoku fai feinga mai eni e fefine ʻikai ke loto ke na fehangahangai mo e ʻEiki. Ka naʻa ne fakapapauʻi, kapau ʻe takai mai ki he tuʻa ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kiʻi ala ki he kapa hono kofu, naʻa ne fakapapauʻi ʻe ia kuo pau ke moʻui ia. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea pehē ʻe Sīsū, ko hai kuo ala kiate au? Pea kuo nau ʻikai kotoa pē. Ko e fehuʻi ko ena ʻa e ʻEiki, ko e fuʻu kakai ni ʻoku nau feteketekeʻi ki ai. Pehē mai e ʻEiki, ko hai naʻe ala kiate au? ʻIkai ke lea ha taha ai. Hangē pē ko ʻetau, kapau te tau sio ki he anga ʻetau nofo mo ʻetau fānau. ʻIo, fanga kiʻi mokopuna ʻe toko valu ʻoku mau nofo. Kapau te u ʻeke atu ki ai, ko hai naʻa ne maumauʻi e meʻa ko ē? Fakalaine foki, foʻi toko fā iiki. Toko fā iiki ʻoku nau fakahoko e maumau ʻi ʻapi. He ko hono ʻuhinga ko e tamasiʻi taʻu lahi ko ē, lahi taha e toko fā iiki ko eni ʻoku fanga mokopuna. Taʻu ono e tama ko ia, fā e taha, pea kapau ʻe tolu ʻoku manatu ki he taʻu e fanga kiʻi kau leka ko eni. Ono e taha meimei fitu, fā e taha meimei nima, tolu e taha meimei fā, pea ua e taha mahalo meimei tolu. Ko e anga e tuʻu ko ē foʻi taʻu ko ia kau leka. Ko e taimi ʻoku fakalaine ai nautolu ka ʻeke atu, ko hai naʻa ne maumauʻi e meʻa ko ē? Ko ʻenau sio mai ko ē foʻi fā ko ia. Ko e kau tama ʻoku lava lea foʻi tolu, tolu ki lalo ʻoku nau lava lea. Ko e foʻi tali, ʻikai ko au. Hila ki he tama ʻe taha. ʻOku sio ki he tama ko ia, pehē mai e tama, ʻikai ko au ia. Hila ki he tama ʻe taha. Pea ko e tama ko ē ʻoku ʻikai ke lea, kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi ko ē ʻoku ʻikai ke lea, ko hono hingoa ko Samuela. Nau tukuakiʻi kātoa ʻe nautolu ki he tama ko ia naʻa ne fai e foʻi maumau. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē pē naʻe fai ko ē he kakai ko eni ki ai. Ko e lea atu ai ki ai, ko hai naʻa ko, nau ʻikai ko au ia. Mai sio ki he tama, ka naʻe ʻikai pē ke u ala atu au. Pea hoko leva e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe Pita mo kinautolu naʻa nau ʻiate ia, ʻEiki, ʻoku fakaʻefihi mo kāpui koe ʻe he kakai, pea ʻoku ke pehē, ko hai kuo ala kiate koe? Fakamatala ʻa Mātiu ia pea mo Maʻake. ʻIkai ke tala mai pau pe ko hai e tama naʻe fai, naʻa ne tali ko ē fehuʻi ʻa e ʻEiki. Fakamatala leva ʻa Luke ia, ko Pita. He tau ʻiloʻi ko ē ʻa Pita, neongo ʻoku tau ʻiloʻi e tuʻunga naʻe ʻi ai he kau ʻaposetolo, ka ʻoku tau ʻiloʻi e natula ko ē ʻo Pita, ko e tama ʻoku vave maʻu pē ke lea. ʻAi atu pē foʻi meʻa, vave ʻene foʻi fakamatala ko ē ki ai. ʻA ia ʻoku tau ʻilo leva mei he fakamatala ʻa Luke, ko Pita ia naʻa ne toe pehē atu ki he ʻEiki, ko hai ʻoku ke pehē naʻe ala atu? Sio ki he fuʻu kakai ko eni ʻoku nau fuʻu tokolahi ʻaupito. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea pehē ange ʻe Sīsū, Kuo ala ha taha kiate au, he ʻoku ou ʻilo kuo ʻalu ʻa e mālohi ʻiate au. Pea kuo ʻilo ʻe he fefine ʻoku ʻikai lilo ia. Pea haʻu tetetete ia ʻo fakatōmapeʻe ʻi hono ʻao, ʻo ne fakahā kiate ia ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene ala kiate ia, pea mo ʻene moʻui ai leva. Toe tānaki ʻe Luke e kiʻi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki mo ʻetau sio atu e faʻahinga tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fefine, ʻa e faʻahinga ilifia ko ē naʻa ne maʻu. Kuo ʻiloʻi ko ia naʻe ala ki he kofu. Ua, kuo pau ke fai haʻane fakamatala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ngata he fanongo ʻa e ʻEiki ki he fakamatala te ne fai, kae toe fanongo mo e fuʻu kakai ko eni. ʻOku ʻikai ke tala mai ʻe he ngaahi kosipeli ia pe naʻa nau toko fiha. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ko e fuʻu kakai tokolahi. Te nau fanongo kotoa ʻo ʻiloʻi ʻa e faʻahinga mahaki ia naʻe feʻao mo e fefine ko eni ʻi he taʻu ʻe 12. Ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa e fefine ni. Pea pehē ʻe ia kiate ia, ʻO fefine, ke ke fiemālie, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui, ʻalu ʻo fiemālie. Tau sio leva mei he tohi ko ia ʻa Mātiu, Maʻake pea mo Luke, ha ngaahi fakamatala ʻo felāveʻi mo e foʻi talanoa pē taha ko eni ki he fefine naʻe ʻau toto, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ka ʻoku lava ʻe he ngaahi fakamatala kehekehe ʻe tolu ko eni ʻo fakaʻatalahi pea fakamāmangia ʻetau fakakaukau, ke tau ʻilo ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fefine ko eni, pea lava ke fakahoa ʻetau moʻui fakaʻaho ko ʻatautolu ʻi he matelie ko eni, pea mo e fetalanoa ko eni. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kitautolu ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻaʻia ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he talanoa ko eni. Kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ha kau tangata ʻatamai ia ʻi he ngaahi meʻa fakafaitoʻo mo ha ngaahi falemahaki ke ngāueʻaki ʻe kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau puke pe faingataʻaʻia ai. ʻOku ʻikai ke taʻofi ia. Toe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki e mafai ʻo e puletapu ke fakamoʻui ʻaki ha niʻihi ʻoku nau puke pe faingataʻaʻia ʻi ha ngaahi mahaki. ʻOku lava ke fengāueʻaki lelei ʻa e ongo maʻuʻanga tokoni ko eni, ʻa e mafai fakaʻotua ʻo e puletapu, pea mo e poto ʻo e tangata ʻi he ngaahi ʻilo fakafaitoʻo ke tokoniʻi koe pea mo au. Hoko atu e fakamatala ko e tohi Mātiu vahe 9. Pea lolotonga ʻene lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ni kiate kinautolu. Manatuʻi ko e tama naʻe muʻa atu ko Sailosi. Pea motukia, pe motukū ʻa e talanoa mo e fefolofolai naʻe fai ʻe he ʻEiki mo Sailosi, ʻi he taimi naʻe ala ai e fefine ko eni ki he kapa ʻo e kofu ko ia ʻo e ʻOtua, ʻo Sīsū Kalaisi. Pea lolotonga ko ē ʻene lea ki he fefine, pea fanongo ki ai e kakai. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he tohi Luke. Pea lolotonga ʻene lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kinautolu, vakai, naʻe haʻu ʻa e pule ʻe taha ʻo hū kiate ia ʻo ne pehē, Ko hoku ʻofefine kuo mate ni, ka ke haʻu ʻo hilifaki ho nima kiate ia, pea ʻe moʻui ia. Ko e meʻa naʻe haʻu ʻa Sailosi ki ai. Lolotonga ko ē talitali ʻa Sailosi ia, kuo hoko e foʻi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he fefine. ʻE lava pē ke tau fakakaukau loto ki he anga ʻa e loto mo e ʻatamai ko ia ʻo Sailosi, lolotonga ʻene taʻutu ko ia pe ko ʻene tuʻu ko ia ʻo talitali. Ko ia naʻe muʻa atu, ʻoku puke lahi ʻaupito hono ʻofefine ʻi ʻapi. ʻIkai ke haʻu leva ʻEiki ke fai mo nao, kae toe hoko e fefine ko eni ʻo ala ki he kofu, ʻo toe mole taimi ia he fetalanoaʻaki ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo e fefine ko eni, pea mo e fuʻu kakai ko ia naʻa nau ʻātakaiʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakakaukau pē kapau ʻoku te ke lele he hala ko ē ke fakavavevave ki falemahaki. Pea ke fakavavevave ʻoku lahi e meʻalele ʻoku ngāueʻaki he hala. Ko e meʻa hoko ʻoku ke hohaʻasia, ʻoku ke puputuʻu. Ko hono ʻuhinga, ko e fakaʻamu ke fai mo ke aʻu ki falemahaki. ʻOku ou manatuʻi e kiʻi taimi naʻe ʻi ai e kiʻi fokoutua naʻa ku puke ai. Pea naʻe ʻave au ki falemahaki ʻo tafa. ko e tafa ko eni, ko e tafaʻaki pē laser, ʻoku ʻikai ko e tapoangi mo tautolu ke hangē ko eni, ke fahiʻi hoto sino, ko e laser pē naʻe ngāueʻaki. Pea taimi ko ē naʻe ʻosi ai ʻeku faitoʻo, naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he toketā kiate au. ʻOua naʻa ke hiki ha meʻa ʻoku toe mamafa ange pauni ʻe 4. Pea u haʻu leva au mo e hoa, pea ʻoku ou fie tokoni ki he hoa ʻoku hanga hiki e tangai manioke. Ko e tangai manioke ʻoku pauni ʻe 85. Pea toe ʻau leva ʻa e tafa ko ia naʻe fai kiate au. Pea taimi ko ē naʻa ma leleakiʻi ai au mei he feituʻu naʻa ma ʻi ai mo hoku hoa ki he falemahaki ko ia naʻe fai ai hoku tafa. ʻOku mei ko hono mamaʻo mei he feituʻu ko ē naʻa ma ʻi ai ki he falemahaki ko ē naʻe fai ai hoku tafa. Ko e meimei ko e maile ia ʻe, meimei ko e miniti ia ʻe 20 ki he 30. Pea kapau ʻe toe femoʻuekina ʻa e hala, ʻa e freeway, ʻe meimei fakatele ki he miniti ʻe 45 ki he houa ʻe 1. Ko e taimi ko eni, ko e meimei ko e vahaʻa taimi ko eni, ko e ʻosi siʻi nai e 4 ʻi he efiafi. Pea ʻi heʻeku puputuʻu ko ia, ʻi heʻeku faingataʻaʻia, naʻe ngalo ke u tā ki he 911. Ka u kole ange ki he hoa ke ne leleakiʻi pē ha meʻalele. Ko e taimi ko ē naʻa ma lele ai he hala, he freeway, pisi ʻaupito e hala ai. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻa ku ongoʻi ʻeku faingataʻaʻia, puputuʻu hoku ʻatamai, hohaʻa hoku loto, ko ʻeku faingataʻaʻia. ʻIlo heʻeku hoa ʻeku faingataʻaʻia, toe faingataʻaʻia mo ia. Pea u manavasiʻi he meʻalele, naʻa ma fepaki pe tau ha meʻalele ʻe taha, ʻi heʻema fakavavevave ko ia ke ma aʻu ki falemahaki. ʻOku ou tui ko e tuʻunga tatau pē naʻe ʻi ai ʻa Sailosi. ʻI heʻene ʻi ai, muʻomuʻa atu ia, toe hoko e foʻi talanoa ko eni ki he fefine, kae kei tali pē ʻa Sailosi. Ko e taimi eni naʻe hanga mai ai e ʻEiki kia Sailosi. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Pea tuʻu hake ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga ʻo muimui ʻiate ia. Pea kuo hū ʻa Sīsū ki he fale ʻo e pule ʻo Sailosi, ʻo mamata ki he kau ifi fafangu mo e kakai kuo tangilaulau. ʻI he taimi ko ē ʻi he nofo faka-Siu, ʻi he taimi ʻoku tau talanoa, taimi ʻoku hoko ha meʻa fakaʻeiki, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku totongi ʻe he fāmili, pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau anga maheni ʻaki. Ko ʻene fai pē ha kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku nau haʻu. ʻOku nau tangi mo fai ai mo e ngaahi fakamatala mo e talanoa ʻo talitali ke fakasiosio ha kiʻi meʻa ke kai pea toki foki ki ʻapi. Ko e meʻa naʻe hoko he taimi ko ē, ʻoku kei hoko pē ia he ʻaho ni ʻi he ngaahi meʻa fakaʻeiki tokolahi. Meimei ko e konga lahi ʻoku ʻalu ki ai, ʻoku nau ʻilo foki e fai e kai lelei ʻi he ngaahi meʻa fakaʻeiki ko ia. Naʻe aʻu atu ko ē e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo ko ē ki he ʻapi, kuo ʻosi mālōlō e kiʻi ʻofefine ia ʻo Sailosi ʻi he talanoa ko eni ʻa Luke ʻoku tau sio ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fai ko eni e fetangihi mo e ngaahi ʻulungaanga ʻoku tau anga maheni ko ē ki ai. Talanoa ki ai ʻa Mātiu heʻetau Mātiu vahe 9. Pea ne pehē kiate kinautolu, mou tutuku, he ʻoku ʻikai mate ʻa e taʻahine, ka ʻoku mohe. Pea naʻa nau kata manukiʻi ia. Ko e ʻuhinga e tutuku, talaange ʻe he ʻEiki, mou kātaki atu moutolu ki tuʻa, talitali mei tuʻa. Ka tuku kiate au ke u hū atu au ki fale. Pea naʻe ʻi ai e niʻihi naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke hū mo ia ki he fale ko ia ʻoku tokoto ai ʻa e ʻofefine ko ē ʻa Sailosi kuo ne ʻosi mate. Ko e meʻa ia naʻe talaange ʻe he ʻEiki ki he niʻihi ko eni. Taimi ko ē naʻa ne talaange ʻe he ʻEiki ke nau hū ki tuʻa, pea ne talaange ʻi he veesi, ʻai pē ke u toe lau atu pē veesi, naʻa ne talaange kia nautolu, ʻoku ʻikai ke ne mate, ka ʻoku mohe pē. ʻI he foʻi fakamatala, pe ko e foʻi sētesi ko ia, naʻe kata manuki ʻa e niʻihi ko eni, mo e fuʻu kakai ko ē naʻa nau ʻi ai, ko e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. He ʻoku mahino ki honau loto, kuo ʻosi mālōlō e kiʻi fefine ia ko eni. Ko hai ia te ne toe hanga ʻo fokotuʻu ʻa e mate mei he mate ke ne maʻu e moʻui? ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e tokotaha ko ia ʻoku meʻa atu ki he ʻapi ko ia ʻo Sailosi. Pea hoko atu ʻa e talanoa. Pea ko e tuku atu ʻa e kakai, pea hū ange ia, pea puke ʻe ia hono nima, pea tuʻu hake ʻa e taʻahine. Pea mafola atu hono ongoongo ki he fonua ko ia. Ko e fakamatala ia ʻoku ʻomai ʻe Mātiu kia tautolu ʻi he ʻaho ni. Tau sio ange ki he lau ko ia ʻa Maʻake vahe 5, fekauʻaki mo e ʻosi ko ia ʻa e fakamoʻui ko ia ʻa e fefine, ʻi he veesi hono 35. ʻA e fefine ko ia naʻe ʻau toto, tapu ange mo ʻetau fakamatala. Kae lolotonga ʻene lea, lolotonga ko ʻene lea ki he fefine, fakamoʻui koe ʻe he tui, mo e fanongo ʻa e kakai, mo e haʻu ʻa e niʻihi mei he fale ʻo e pule ʻo e falelotu ʻo nau pehē, kuo pekia hoʻo ʻofefine, ko e hā ʻoku ke kei fakafiuʻi ai ʻa e ʻEiki? Lolotonga ko e talitali ʻa Sailosi, pea hoko ko e fakamoʻui ki he fefine naʻe mahakiʻia. Kuo aʻu mai ʻa e kau fekau mei he ʻapi ko ia ʻo Sailosi, mei he mali mo e toenga fāmili, ʻo tala mai kia Sailosi, matāpule, ko eni kuo ʻosi mālōlō hoʻo ʻofefine ʻoʻou. Ko e hā leva meʻa te ke toe hanga ai ʻo fakafiuʻi? Ko e hā leva meʻa te ke toe fie talanoa ai? Ko e hā leva meʻa te ke toe kole ai ki he ʻEiki ke haʻu ki ho ʻapi, he kuo mālōlō hoʻo ʻofefine ʻoʻou? Pea hoko atu e fakamatala ʻa e tohi ko ia ʻa Maʻake. Pea kuo fanongo leva ʻe Sīsū ki he lea naʻe leaʻaki. Fetalanoaʻaki ko eni ʻa e kau niʻihi ko ē naʻe haʻu mei he ʻapi ko ia ʻo e Sailosi, kia Sailosi. Fanongo atu ʻa Sīsū ki ai. Pea pehē ʻe ia ki he pule ʻo e falelotu, ʻoua te ke manavahē, ka ke tui pē. Ko e foʻi fakamatala eni ʻa e ʻEiki. ʻI he loto ko ia mo e fakakaukau ʻa Sailosi ia, kuo tōmui e meʻa kātoa pē ia. Mo e niʻihi naʻa nau ʻomai e fekau mei hono ʻapi. Ka ʻi he taimi naʻe ongona ai ʻe he ʻEiki ʻa e fetalanoaʻaki ko eni, ko e foʻi lea naʻa ne fai ko ē kia Sailosi, te u toe lau atu. ʻOua te ke manavahē, ka ke tui pē. Kapau ko au ia ʻoku hoko ki ai e meʻa ko eni, ʻikai te u ʻiloʻi pe ʻe ʻi fē ia ʻa e tuʻunga ʻo ʻeku tui, he kuo mālōlō hoku ʻofefine ʻoʻoku. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakalotolahiʻi ʻa e pule falelotu ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu au, ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu meia koe, ko hoʻo tui pē. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻikai tuku ʻe ia ke muimui ha tokotaha kiate ia, ka ko Pita, mo Sēmisi, mo Sione, ko e tokoua ʻo Sēmisi. Ko e niʻihi eni naʻe fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki ke nau hū mo ia ki he fale. Pita, Sēmisi mo Sione. Tau ʻilo tautolu e mahuʻinga Pita, Sēmisi mo Sione. He ko kinautolu ia, ko Pita naʻe hoko ia ko e palesiteni ʻo e kōlomu toko 12, pea tokoni ki ai ʻa Sēmisi mo Sione. Ko e kau ʻuluaki palesitenisī eni ʻi hono siasi ʻi he kuonga kimuʻa. Ko kinautolu pē mo Sīsū Kalaisi, mo e tamai ʻa Sailosi, pea mo e faʻē, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke nau hū ko ia ki he loki. Hoko atu e lau e veesi. Pea hoko ia ki he fale ʻo e pule ʻo e falelotu, ʻo mamata ki he maveuveu mo kinautolu naʻe tangi mo tangi laulau lahi. Ko e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene kau ʻaposetolo, ʻi he taimi ko ē naʻa nau aʻu atu ko ia ki he ʻapi ko ia ʻo Sailosi. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e maveuveu. Mahalo ʻoku hanga he foʻi lea ko e maveuveu ʻo hangē ʻoku ne hanga ʻo ʻikai ke mahino lelei ʻa e ʻuhinga ko ē foʻi fakamatala ʻa e veesi ko ia hono 38. ʻI he taimi ko ē te tau ʻalu ai ki he Tohi Tapu fakapilitānia, pea tau sio ki he foʻi lea ko ia ʻoku liliu mei ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e maveuveu. Ko te tau lava ʻo toʻo mai ngaahi foʻi lea ʻe niʻihi ke fakaʻuhingaʻi mālie ʻaki ʻa e maveuveu ʻoku talanoa ki ai e lea fakatonga. ʻOku ʻuhinga ia naʻe ʻi ai e ngaahi longoaʻa naʻe fai ai. ʻOku ʻi ai e niʻihi naʻa nau puputuʻu, ʻikai ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko eni kuo ʻosi mate e ʻofefine, ko eni kuo toe hū mai e niʻihi ko eni ki fale. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ko e maveuveu, mo e tangi, mahino pē tangi ia ʻi he lau ko ia mo e tangi laulau lahi ʻi heʻetau lea fakatonga. Hoko atu e lau e veesi. ʻOku ʻikai mate ʻa e taʻahine, ka ʻoku mohe pē. Ka naʻa nau kakata manuki kiate ia, pea kuo fekau ʻe ia ke nau ʻalu kotoa pē ki tuʻa. Pea ne ʻave ʻa e tamai, mo e faʻē ʻa e taʻahine, mo kinautolu naʻe ʻiate ia, Pita, Sēmisi mo Sione, pea nau hū ki he potu ʻoku tokoto ai ʻa e taʻahine. Pea ne puke ʻa e nima ʻo e taʻahine mo ne pehē kiate ia, Tālita kiumi. Ko e ʻuhinga e foʻi lea tālita kiumi, ʻoku ʻikai ko e hingoa ia ʻo e kiʻi fefine, ko e pehē ko Tālita kiumi. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni, ko e foʻi lea faka-Arameiki ia. ʻA e foʻi lea ko eni ʻoku tau liliu fakatonga tālita kiumi. Pea te u sio ange pe ʻoku ou maʻu ʻa e foʻi lea totonu ko ia ʻo e foʻi lea faka-Arameiki ko ia naʻa ku tala atu. Ko e toʻo ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ou ʻoatu, ʻa e foʻi lea faka-Arameiki ko ia, pea mei he fakamatala ko ia ʻa e kau tangata ʻatamai ia. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko e fakamatala ko ē ʻoku ou ʻoatu, ko e fakamatala ia ʻaʻaku. ʻIkai, ko e toʻo ia pea mei he mei he fakamatala ko ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he kau tangata ʻatamai ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻo e foʻi lea ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga, taʻahine, ʻoku ou pehē kiate koe, tuʻu hake. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e foʻi lea faka-Arameiki ko ia. ʻOku ou ngāueʻaki pē foʻi lea faka-Arameiki, he ko e lea ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Siu ʻi he taimi ko eni ʻo ʻetau talanoa ko eni ʻi he Fuakava Foʻou ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi ai e ngaahi lea lalahi naʻa nau ngāueʻaki. Ko e lea faka-Arameiki naʻa nau ngāueʻaki ʻenau ngaahi lea fakaʻaho. Naʻe ʻi ai foki mo e lea faka-Kaliki naʻa nau ngāueʻaki ai kinautolu. ʻO hangē ko ʻetau ʻilo ko ia he hisitōlia, pea ʻi ai e niʻihi naʻa nau lea he ngaahi lea faka-Latina, ʻi he ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ia naʻe hopo hake ai ʻa Loma ʻo hoko ko e puleʻanga mālohi ʻi he taimi ko eni. Pea taimi naʻe hoko ai e kau Kaliki, ko e ngaahi lea naʻa nau fai, ka ko e ngaahi lea fakaʻaho ko ē naʻa nau ngāueʻaki, ko e lea faka-Arameiki ia. ʻEtau fakatotoloʻi ʻa e lea faka-Arameiki, tau talanoa he Fuakava Motuʻa, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻave pōpula ai ko ia ʻa Siuta ko ia ki Pāpilone. Pea toe hanga leva ʻe Sailosi, pe ko Cyrus, ʻo fakangofuaʻi ke nau foki mai. Taimi naʻa nau nofo Pāpilone ai, naʻa nau ako ai ʻa e lea faka-Arameiki. Ko e lea ia naʻe akoʻi kia nautolu, ko e lea naʻe lea ʻaki he fonua ko eni, ko e lea naʻa nau poto ai, naʻe ʻikai ke nau toe poto nautolu he lea faka-Hepelū. ʻO hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa e tohi ʻa Maʻake ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia ki he ʻofefine ko eni ʻo Sailosi. Te tau hoko atu leva ki hono uiuiʻi ko ia ʻe he ʻEiki mo ʻene hanga ko ia fili mo fakanofo mo vaheʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻo ʻene kau ʻaposetolo ʻe toko 12. ʻI he tohi Mātiu, vahe 10, veesi 1 ki he 16 te tau sio ki ai, pehē veesi 1. Pea kuo ne ui ke haʻu kiate ia ʻene kau ākonga ʻe toko 12. Kau ʻaposetolo eni. Pea ne tuku kiate kinautolu ʻa e mālohi, ke nau kapusi ʻa e ngaahi laumālie taʻemaʻa, pea ke nau fakamoʻui ʻa e mahaki kotoa pē, mo e hangatāmaki kotoa pē. Kimuʻa ko ē ke ne hanga ʻo fili ʻo ui ʻene kau ʻaposetolo, naʻe mavahe e ʻEiki ia ki he moʻunga, ke fai ha fetuʻutaki ki heʻene Tamai. Pea taimi ko ē naʻa ne haʻu ai mei he moʻunga, ko e lēkooti ʻoku tau talanoa ko eni ki ai he taimi ni, naʻa ne hanga leva ʻo ui mo fili ʻene kau ʻaposetolo toko 12. ʻI ai leva mo e fakamatala ʻe taha pehē naʻe ʻoange kinautolu ki he moʻunga, pea ne fakahoko ai e fili ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻa e talanoa ko eni ki heʻene ʻalu ki he moʻunga, ke fetuʻutaki mo e ʻOtua ko ʻene Tamai. Ko e taimi ē naʻa ne fakakaukauʻi ai ʻi he niʻihi ʻoku nau muimui ko ē kiate ia, ʻi hono kiʻi kāingalotu, ko hai ʻia kinautolu ʻoku feʻunga. Ko hai ʻia kinautolu naʻe ʻosi vaheʻi pea fakanofo mei he ʻuluaki tuʻunga ke nau hoko ko ʻene kau ʻuluaki ʻaposetolo. Ko e meʻa ē naʻa ne fai. Pea hili ko ē ʻene foki mai, naʻa ne hanga leva ʻo uiuiʻi kinautolu. ʻO hangē ko ia ʻoku totonu ke tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē ʻoku te hoko ai ko e taki. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ia, ko e pīsope pē taha, ʻoku ne hanga ʻo kumi, pea uiuiʻi, pea vaheʻi ʻa e niʻihi ko ia, hangē ko eni, ko e palesiteni ko ia ʻo e Fineʻofa. Ko e pīsope pē ia taha, ʻoku ne hanga ko ē ʻo kumi, mo lotua, ke ʻiloʻi ko hai e tokotaha ʻi he kau fefine kotoa ʻi hono uooti. Kau fefine matuʻotuʻa. Taʻane matuʻotuʻa, taʻu 18 ki he motuʻa taha. ʻOku feʻunga ke ne hoko ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa. Hangē pē ia ko e palesiteni Fineʻofa siteiki, ko e palesiteni ʻo e siteiki ʻoku ne ngafaʻaki, pe fatongiaʻaki, ʻa hono fili ʻo e fatongia ko ia. Pea hili ko ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku uiuiʻi ai e palesiteni ʻo e Fineʻofa, pea fokotuʻu ko ē ʻi falelotu ki he kāingalotu pe ʻoku nau poupouʻi ʻa e fefine ko ia pe ʻikai. Ko hono vaheʻi ʻo e fefine ko ia, ko e pīsope pē taha ʻoku ne fai. ʻOku ʻikai ke lava ia he ongo tokoni. ʻIkai. Fatongia ko ia, ko e pīsope leva. Ko e fehuʻi leva ʻoku tau fai ko ē ʻetau tō pea tau ʻekeʻi. ʻOku fou ʻa e pīsope ʻi he founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki? ʻOku ne lotua mo ʻaukai, ʻoku ʻuluaki sio ki he kau fefine ko ia ʻi hono uooti, pe ko hai e niʻihi ngalingali ʻoku nau feʻunga mo e fiemaʻu ʻa e fatongia ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa, te nau sio ki he fefine ko ia. Ko e fefine ko eni ʻoku matuʻotuʻa feʻunga, ko e fefine ko eni ʻoku fonu hono loto ʻi he ʻofa, ko ha fefine ʻoku angaʻofa, ko ha fefine ʻoku fie ngāue tokoni, ko ha fefine ʻoku faʻa kātaki. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku sio ki ai ko ē ʻa e pīsope mei he kau fefine. Fēfē leva ʻa hono taimi tēpile, fēfē ʻene ngāue, fēfē hono taimi, ko e hā e lahi ʻene fānau ʻi ʻapi, fēfē hono vā mo hono husepāniti. Ko e ngaahi meʻa ʻoku sio ki ai e pīsope. Pea ne maʻu mahalo ha toko ua, pe toko tolu, pe toko fā, ko e hā e lahi ʻoku ne maʻu ʻi he lelei taha te ne fai. Pea ʻoku lotu mo ʻaukai e pīsope, pea ʻalu leva ia ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Lolotonga ʻene tangutu ʻi he loki selesitiale, ko e feituʻu ia ʻoku manifi taha ai ʻa e veili ko ia ʻi he vahaʻa ʻo kitautolu pea mo e ʻOtua ko e Tamai. ʻOku ne ʻohake leva e ngaahi hingoa. Pea ko e palōmesi ʻa e ʻEiki, te ne tala atu ʻi ho loto fakamāfanaʻi ʻa e hingoa ko ē te ke hanga ʻo ʻoange. Ko e fatongia ko ia ko e pīsope ʻi he ngaahi uooti. Ko e tefitoʻi fatongia ia, pe ko e fatongia ʻaki e palesiteni ʻo e siteiki, ke ne hanga fili ha taha ʻi he uooti ʻoku feʻunga ke hoko ko e pīsope. Ko e fatongia ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻalu e palesiteni siteiki ia ʻo ʻeke holo, pe ʻeke ki he pīsope lolotonga, ko hai ʻoku ke pehē ʻoku feʻunga kapau ʻe tukuange koe ke hoko ko ho fetongi. ʻOku pehē e tohi tuʻutuʻuni fakahinohino ia ko ē hotau siasi, ʻoku ʻikai ke fakahoko e founga ia ko ia. ʻOku hangatonu pē ʻa e palesiteni siteiki ia ki heʻene Tamai Hēvani ʻo fai ki ai ʻa e kole. Kae kimuʻa ke fai ʻa e kole ia, te ne ngāueʻaki e ngaahi founga ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Pea toki fai leva e kole. Pea hili ko ē fakahā ange ʻe he ʻOtua e tokotaha totonu, pea ne hanga leva ʻo fakaongoongoleleiʻi ia ki he palōfita mo hono ongo tokoni, pea fakamafaiʻi mai maʻa kinautolu ke hanga ʻe he palesiteni siteiki ʻo ui e tokotaha ko ia, pea ʻikai ke ngata hono ui kae fakanofo mo vaheʻi ia ki he fatongia pe ko e lakanga ko e pīsope. Ko e meʻa ʻoku tau ako mei he founga naʻe ngāueʻaki ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou manatuʻi pē he taimi ko ē naʻe fakamahino mai, fakahā mai kiate au te u pīsope, naʻa ku kole ange ke ʻomai ha uike ʻe ua ke kumi haʻaku ongo tokoni. Ko e founga eni naʻe ngāueʻaki. Pea hili ko ia, naʻa ku ʻalu leva mo e ngaahi hingoa ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, ki he loki silesitiale. Pea fakahā leva ki ai, fakatāutaha ʻa e ngaahi hingoa mo e fatongia ʻoku ou fiemaʻu kinautolu ki ai. Ko e palōmesi te u ʻoatu kiate kimoutolu kau taki. Naʻe tala mai ʻe he ʻEiki ʻa e tokotaha totonu. He ʻoku ne hanga ia ʻo ʻiloʻi ʻene fānau. Naʻa ne ʻiloʻi kinautolu he ʻuluaki tuʻunga mo e meʻa naʻa nau lava fai ai, mo e meʻa ʻoku nau lava fai heni. Pea taimi te tau maʻu ai e tokotaha totonu, pea tau sio leva ki he ngāue ko ia ʻoku fekoekoeʻi, ʻoku nau ngāue fakataha, ʻoku tolonga ʻa e ngāue ʻoku nau fai. Ka ʻikai ke ui mai pē ha taha teʻeki pē ke ʻosi ha māhina, taha māhina ʻo tuku ange tama ko ia. Ui mai tama taha, teʻeki pē ke ʻosi ha māhina, tuku ange tama ko ia. Ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai ke tau fou he founga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, he ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻene fānau mo ne ʻiloʻi ʻa e niʻihi ʻoku totonu ke ngāue ʻi he ngaahi fatongia takitaha. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ako mei he founga naʻe fili ʻaki ʻe he ʻEiki ʻene kau ʻaposetolo. Pea hoko leva e fakamatala ko ia ʻa e veesi, Mātiu vahe 10. Pea ko e hingoa ʻene kau ʻaposetolo 12, ko e ʻuluaki ko Saimone, ui ko Pita, ʻAnitelū ko hono tokoua, Sēmisi ko e foha ʻo Sēpeti, mo Sione ko hono tokoua. Kau tama eni ko ē naʻa nau tau mātaʻu fakapalofesinale ko ia mo Pita, pea mo ʻAnitelū, naʻa nau kiʻi pisinisi. Ko Filipe, Pātolomiu, ko Tōmasi, ko Mātiu, ko hono tānaki tukuhau, ko Sēmisi ko e foha ʻo ʻAlefiusi, mo Lepiusi, naʻe ui ko Taitusi. Ko Saimone ko e Kēnani, ko Siutasi ʻIsikaliote, ʻa ia naʻa ne lavakiʻi ia. Ko e hingoa eni ʻo e kau ʻaposetolo. Ko e fakatātā ko ē ʻoku ou ʻoatu ko hono ui ia ko Mātiu. Ko e ngāue foki naʻe fai ʻe Mātiu ia, ko e tama naʻe tānaki tukuhau. Ko e tānaki tukuhau ko ē naʻe fai ʻe Mātiu, ʻa ia ʻoku ou ʻoatu he fakatātā ko eni. Ko e tukuhau ia naʻe hanga foki he puleʻanga Loma ʻo fakatukuhauʻi ʻa e kau Siu ʻi he taimi ko eni ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko Kāpaneume, ko e ngataʻanga ia ʻo e fonua naʻe tokangaʻi ia ʻe he taha ʻo e ngaahi foha ko ia ʻo Hēlota ko e Lahi. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ʻi he fakatātā ko eni ʻa hono uiuiʻi ko ia Mātiu. Pea ʻi he hili pē ko ia ʻa Kāpaneume, ko e taimi ko ia te tau kolosi ai ki he fonua hoko mai, ʻoku tau ʻi he feituʻu kehe kitautolu ia. Pea ko ʻene hanga leva ʻe Mātiu ʻo tānaki ko ia ʻa e, mahalo kapau ko ʻAmelika ni ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻiloʻi, kapau te ke ʻalu ʻi Kalifonia, kapau te ke lele he leini ko ē he freeway ʻoku lele ai ko ē ʻa e ngaahi meʻalele ʻoku ʻi ai e toko ua pe lahi ange ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga ia ʻi Kalifonia freeway, pau ke ke totongi ai koe. ʻOku nau ui ko e toll tax. Pe ko e tax ia hoʻo ngāueʻaki e foʻi hala ko ia. Pau ke ke totongi koe. Meʻa pehē naʻe tānaki ʻe Mātiu. Ko e tax ʻo e niʻihi ʻoku nau hū atu mei he fonua kehe ki he fonua kehe. Feʻaluʻaki he vahaʻa fonua. Mahalo ko e fakalea totonu ia. nau totongi ʻa e tax. Ko e ngāue ʻa e tama ko eni naʻe fai. Pea naʻe fehiʻanekinaʻi foki ʻa ha Siu ia, ʻo ko ʻene ngāue naʻe fai ko e tānaki tukuhau. Fehiʻanekinaʻi ia ʻe he kakai kotoa pē. Pea naʻe anga pehē ni ʻenau ngāue naʻe fai. ʻOsi ʻi ai pē foʻi tukuhau pau ʻoku ʻomai he puleʻanga Loma. Ko e ʻova ko ē mei ai, pea maʻu leva ia ʻe he tama tānaki tukuhau ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi, ko e fekau eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he toko 12. Ko e toko 12 eni naʻe tuku atu ʻe Sīsū, ʻo ne fekauʻi ʻa kinautolu ʻo pehē, ʻOua naʻa mou ʻalu ʻi he hala ʻo e Senitaile, pea ʻoua naʻa mou hū ki ha kolo ʻo e kakai Samēlia. Ka mou ʻalu muʻa ki he fanga sipi hē ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻUluaki foʻi fekau ia. Ko ʻenau ʻalu foki ʻo malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei, fai fakamoʻui mo e ngaahi meʻa kotoa naʻa nau sio mo mamata naʻe fai ʻe honau taki, ʻa ia ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fekau ke nau ʻalu ki he kau Siu, ki he kau ʻIsileli. ʻIkai ke ʻalu ki he Senitaile, ʻikai ke ʻalu ki Samēlia, neongo naʻe hāhāmolofia ʻi he Fuakava Foʻou ha ngaahi talanoa fekauʻaki mo ha niʻihi Senitaile pe Samēlia, naʻe lava ke fetalanoaʻaki pea mo e kau ʻaposetolo pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tomuʻa ʻave e ongoongolelei ia. Ki he kau ʻIsileli. Pea hoko atu ʻene tuʻutuʻuni. Ka mou ka ʻalu, mou malanga ʻo pehē, ʻOku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Fakamoʻui ʻa e mahaki, fakamaʻa ʻa e kilia, fokotuʻu ʻa e mate, kapusi ʻa e kau tēvolo, kuo mou maʻu taʻetotongi, pea mou ʻatu taʻetotongi. Foʻi fekau lalahi ʻe tolu naʻe ʻange kiate kinautolu. Malanga ʻaki ʻene ongoongolelei, fakamoʻui ʻa e faʻahinga mahaki kehekehe kotoa pē, pea mou ʻuluaki ʻave ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea fakahoko ia ki he hako ko ia ʻo ʻIsileli. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ne talaange. Naʻa mou maʻu taʻetotongi kotoa eni meiate au, pea te mou ʻave taʻetotongi ki he kakai ko ia te mou ʻalu ki ai. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻOua naʻa tokonaki ki homou noʻo ha koula, pe ha siliva, pe ha kapa. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Mou haʻu, ʻoua te ke toe fakasiosio holo ha silini ke ke toʻo. Mahalo te tau talanoa ni he kuonga ko ē, kehe ʻa e ʻaho ni ia. Kehe ʻaho ni ia, tau talanoa ni ki he kuonga ko ē. Foʻi tuʻutuʻuni naʻa nau tuʻu. ʻOua ʻe toe toʻo mai ha meʻa. ʻOua ʻe toe toʻo ha koula, siliva, ʻoua ʻe toe toʻo ha silini. Haʻu pē koe. Fakamatala naʻe ʻange ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e ngaahi fekau naʻe ʻange kinautolu. Pe ha kato ki ho fononga, pe ha kofu tuʻa ʻe ua, pe ha topuvaʻe, pe ha tokotoko, he ʻoku taau mo e tangata ngāue ke ne maʻu ʻe ia haʻane tauhi. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻoua te ke ō mai mo toʻo mai e ngaahi meʻa ko eni. He ʻe ʻi ai pē kakai ia kuo ʻosi hanga ʻe au ʻo fakalotoʻi kinautolu, fakafiemālieʻi ʻo ke nau fakaafeʻi kimoutolu. Pea te nau hanga ʻo tauhi mo tokangaʻi mo fakatōliʻa mo fakalato homou ngaahi fiemaʻu. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke mou haʻu pē moutolu. Haʻu pē mo homou loto, mo e loto fie ngāue, ke fakahoko e ngāue ko ē kuo ʻoatu. Pea hoko atu e fakamatala ko e veesi. Pea ko e kolo mo e potu kakai kotoa pē te mou hū ki ai, mou fehuʻi pe ko hai ʻa e angalelei, pea mou nofo ai, kae ʻoua ke mou toki ʻalu. Pea ka mou ka hū ki he fale, tāpuakiʻi e fale ko ia. Pea kapau ʻoku lelei ʻa e fale, hoki ai hoʻomou tāpuaki. Hoko atu ʻene fakamatala. Pea ko ia ʻikai maʻu ʻa kimoutolu, pe fanongo ki hoʻomou lea, ka mou ʻalu mei he fale, pe ko e kolo ko ia, mou tūtuuʻi ʻa e efu mei homou vaʻe. ʻOku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe kātakingofua ʻa e fonua ko Sōtoma mo Komola ʻi he ʻaho fakamaau ʻi he kolo ko ia. Talanoa ai ki he meʻa ko ē te nau fai, pea lave fekauʻaki mo ha kolo ko ē ke nau tali kinautolu. Fakamatala ʻe Joseph Fielding Smith ʻo pehē, ko e ouau ia ko ē ʻo e tūtuuʻi ko ē efu, ʻikai ko ha meʻa ke toʻo maʻamaʻa. Ko e ka meʻa ke ngāueʻaki. Ko e kiʻi ʻalu atu pē au pea tuli koe, pea ke hanga ʻe koe ʻo ʻai tokua e kiʻi foʻi ouau ko eni, ʻikai. Pau pē ke feifeingaʻi ʻo feifeingaʻi ʻi he taimi lahi. Pea ʻe toki tala atu ʻe he Laumālie kiate koe, kapau ʻoku fiemaʻu ke fakaʻaongaʻi e ouau ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Talaange leva ʻe he ʻEiki e meʻa ko ē te nau fepaki mo ia. Kae vakai ki he kakai, he te nau tukuange ʻa kimoutolu ki he kau fakamaau, pea te nau haha ʻa kimoutolu ʻi honau ngaahi falelotu. Pea ʻe taki ʻa kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e kau pule mo e ngaahi tuʻi koeʻuhi ko au, ko e fakamoʻoni kiate kinautolu mo e Senitaile. Ko e ngaahi faingataʻa eni naʻe talaange ʻe he ʻEiki te nau fetaulaki mo ia. ʻI ai e kakai te nau fakatangaʻi, ʻi ai e kakai te nau ʻoho kia nautolu, ʻi ai e kakai te nau kape kiate kinautolu. ʻI ai e taimi ni ʻave nautolu ki he ngaahi fakamaauʻanga, ngaahi taimi ko e fakamaauʻanga lahi ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Siu naʻe ui ko e Sanhedrin. Ko e fakamaau lahi ia ko ē naʻe ʻave ki ai e kau. Pea naʻe ʻi ai e fanga kiʻi fakamaau fakakolo ʻe lava ke ʻave kinautolu. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala e veesi ko eni. Ko e ngaahi meʻa ʻe hoko ia kia kinautolu. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku ʻalu ai ʻo ngāue fakafaifekau, naʻa ku ngāue fakafaifekau ki Haʻafeva. Pea ma haʻu ia mo hoku hoa ki he kiʻi muiʻi fonua ko ia ʻoku hanga ko ē ki Matuku. Pea ma aʻu mai ko ē ki ai ko e ʻapi fakaʻosi ko e ʻapi e tangata naʻe ʻi ai hono falekoloa. Pea ma hū atu mo hoku hoa ko e tangata ko Teitatali. ʻOsi pekia e tangata ko eni. Ma hū atu mo hoku hoa ki he ʻapi ʻoku ʻi mui e tangataʻeiki ʻoku fie fai ʻene hī niu. Pea ko e ma hū atu ki ai ʻoku mau kiʻi toutou takao mai mo e matāpule ko eni ki hala mo ʻene hele hī niu. Pea lolotonga ko ē ʻemau feʻaveʻaki, kuo lele mai e kiʻi ʻofefine siana ʻo fāfua ʻiate au mo ʻene tangi. Taufuʻua au mo hoku hoa, taufuʻua mo e tamai ko eni. Pea talaange ʻe he kiʻi fefine, ʻoku ʻikai te ke ʻilo e tamasiʻi ko eni. Tā ko ē ko e matāpule naʻa ne ʻohofi kimaua ki ai hele, ko e fāmili ofi ʻeku tamai. Ko e faʻē ʻeku tamai, ko e fefine ko Nanise Hafoka, ko e fefine mei Haʻafeva. Pea talaange ʻe he fefine, ko e foha eni ʻo e motuʻa ko Taufa. ʻOku manatuʻi ʻe he siana ia e hingoa mo e anga pikinga. Meʻa vave ko e homo ʻa e hele, mo e ʻoho mai e tamai ko eni ʻo feʻiloaki mo au. He ko e taimi naʻe ako ai hono ʻofefine ʻi Tailulu ʻi Tonga, naʻe totongi ʻe heʻeku tangataʻeiki ʻa ʻene ako. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e ʻEiki te te fepaki mo e ngaahi fekau. He taimi naʻa ku ʻi Pangai ai, ʻo tokangaʻi e ngāue ʻi Pangai, naʻa ku haʻu ai mo hoku hoa papālangi. Ko e tama ko Johnson, ko e tama mei Sōlekini. Pea ma maʻu ʻi ui he kiʻi ʻapi. Pea kuo ʻohofi ʻaki maua ʻe he motuʻa, ʻo ne hanga ʻo tuliʻi mai maua ki hala, ke ʻai ke taaʻi maua. ʻA ʻene kiʻi uaua. Talamai ʻe he pālangi kiate au, kiʻi holomui koe ʻo tuʻu ki mui. Ko ʻene tala atu ʻe he pālangi ki he motuʻa, ka ke toe ngāue mai, te u taaʻi koe. Manatuʻi foki ko e pālangi eni. Sio mai motuʻa Tonga, tama Tonga ko e pālangi. ʻOku talanoa pē ko e motuʻa, ko e tama kuo ʻosi mali, ka ʻoku kei talavou pē ia. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he tama Tonga te ne maʻu ʻene taha e pālangi. Taimi ko ē naʻe ʻoho mai e tama Tonga, ko e foʻi ʻaka pē taha e pālangi naʻe fai, lalo e tama Tonga, mate. Tā ko ē ko e pālangi ia, naʻe talu ʻene tupu ʻana ʻi ʻAmelika ni, mo ʻene ako kalate ʻana ʻene kei siʻi, ʻo aʻu ki he taimi naʻe fuʻu tangata ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Ko e taimi foki eni, ʻoku ʻoho mai fakatanga ki he kau faifekau, pea nau lava pē ʻo kātaki, pea nau sītuʻa. Pea taimi ʻe niʻihi ko ʻene ʻoho ʻaupito mai, pea ala atu leva e faifekau, tuku ai e faifekau, kae ala atu ke akoʻi ʻa e tama ko ē ʻoku ʻoho mai. Ko e talanoa ia, meʻa te au ʻoku ou ʻosi mamata ki he fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki, fakatanga ko ē ʻoku tau fetaulaki mo ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e ʻEiki. Pea ka nau ka tuku atu ʻa kimoutolu, ʻoua naʻa mou feinga pe fēfē ko e hā te mou leaʻaki, koeʻuhi ʻe foaki kiate kimoutolu ʻi he feituʻu laʻā ko ia ʻa ia te mou leaʻaki. He ʻoku ʻikai ko kimoutolu ʻoku lea, ka ko e Laumālie ʻo homou Tamai ʻoku lea ʻiate kimoutolu. Pea fakamatala atu pea mo e ʻū veesi ko eni, heʻikai ke u toe lau fakalautelau atu ia ʻe au. Hangē ko e ʻosi atu he veesi ko ia hono 21. Pea tuku ʻe he tangata hono tokoua ki he mate, mo e tamai ʻene tamasiʻi, mo e hā fua e ngaahi fakamatala ko ia. Ko e meʻa leva naʻe fekauʻi ko ē ke nau fai. Fekau feituʻu ke nau ʻalu ki ai mo e meʻa ke nau fai. Ko e meʻa eni fiemaʻu ko ē ke nau leaʻaki, mo e founga te nau leaʻaki. Pehē he veesi ko ia hono 26. Ko ia, ʻOua naʻa manavahē kiate kimautolu. He ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku ʻufiʻufi ʻe taʻefakahā, pe fufū ʻe taʻeʻiloa. Ko ia ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻi he poʻuli, mou lea ia ʻi he maama. Pea ko ia ʻoku mou ongoʻi ʻi he telinga, mou malangaʻaki ia ʻi he tuʻa fale. Pea ʻoua naʻa manavahē kiate kinautolu ʻoku tāmateʻi ʻa e sino, ka ʻoku ʻikai faʻa tāmateʻi ʻa e laumālie. Kae manavahē muʻa kiate ia ʻoku mafai ke fakaʻauha ʻo e laumālie mo e sino ʻi heli. Ko e meʻa ko ē naʻe fekau kia nautolu ke nau fakamoʻoni taʻeilifia. Taʻe ʻi ai ha manavahē, taʻemanavasiʻi. Ke nau fakamoʻoni ʻaki ʻene ongoongolelei ki he kakai kotoa pē, mo e niʻihi kotoa pē, ʻa ia te nau fetaulaki mo ia pe fakahoko ki ai, pe ʻoange kiate kinautolu ha faingamālie. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki. Pea ne ʻoange leva e kiʻi talanoa fakatātā ko ena, ʻoku ʻasi atu ko ia ʻi he veesi hono 29 mo hono 30. Pea ne toki hanga leva ʻo ʻoange fakalotolahi ko eni. Ko ia, ke ʻoua naʻa mou manavahē, he ʻoku mou mahuʻinga lahi ʻi he fanga kihiʻi manu lahi ko ia ʻo e ʻatā. Ko e founga ia naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke fakahoko ʻaki e ngāue. Fakahoko ʻi he taʻeilifia, ʻoku ʻikai ko e fielahi, ʻoku ʻikai ko e loto hīkisia, ʻikai. Ko e fakamoʻoni ʻi he taʻeilifia mo e taʻemanavahē, he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai te mou tokotaha pē. ʻOku ʻikai te ke tokotaha pē, ʻoku ke kau fakataha mo e ʻEiki, he kuo haʻi koe kiate ia ʻaki ʻa e ʻioke ko ia, ngaahi fuakava ʻoku tau fai mo ia, ngaahi ouau ʻoku tau fakahoko ʻi heʻene ongoongolelei. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ko e meʻa eni ia ʻe hoko kiate koe. ʻI he taimi ko ē te ke hoko ai ko ʻeku ākonga, taimi ko ē te ke hoko ai ʻo muimui ʻiate au. ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke ʻomi ʻa e melino ki māmani. Naʻe ʻikai te u haʻu ke ʻomi ʻa e melino, ka ko e heletā. He kuo u haʻu ke fakafehiʻa ʻa e tangata ki heʻene tamai, mo e taʻahine ki heʻene faʻē, mo e taʻahine hefono ki heʻene faʻē hefono. Pea ko e fili ʻo e tangata ʻa kinautolu ʻoku nofo mo ia ʻi hono fale. Ko e meʻa eni ʻe hoko ko ē he taimi ko ē te nau ʻalu atu ai ko ē ʻo malanga ki he niʻihi ko eni, pea tali ʻe ha niʻihi ʻa e ongoongolelei. ʻE ʻi ai e māvahevahe ʻe hoko he fāmili ko ia. Manatuʻi pē ʻi Tonga motuʻa ʻi he ngaahi taʻu ko ē kimuʻa, naʻa ku papitaiso ki he siasi ko eni he taʻu 1972. Taimi eni ia ʻoku ou kei fihanikinaʻi ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e Siasi Māmonga ʻi Tonga motuʻa. Naʻa ku tupu hake ʻi ha fāmili ʻoku ʻikai ke siasi ʻeku tangataʻeiki mo ʻeku fineʻeiki, naʻa na Siasi Uēsiliana kinaua, tapu ange pea mo e siasi mo e kautaha lotu ko eni, pea mo ʻemau fānau kātoa. Ka ʻi he taimi ko ia naʻa ku maheni ai pe fakafeohi mai pe fakamaheni mai ha kiʻi tangata mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni kiate au, hingoa e tangata ko eni ko Maisela Tuʻitupou. Kiʻi tangata eni mei Haʻateiho, ko hono mali mo ʻene fānau, ʻi ai e konga ʻene fānau naʻa nau nofo ʻi Sōleki ni. ʻI he taimi naʻa ku maheni ai mo e tangata ko eni, pea u fakaafeʻi e tangata ko eni ki hoku ʻapi, naʻe manako pe saiʻia pe fiefia ʻeku ongo mātuʻa ʻi he natula mo e ʻulungaanga mo e fōtunga ʻo e tangata ko eni. Pea he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē hono akoʻi mai ko ē ʻa e faingamālie ʻe he ongo faifekau. Pea he taimi naʻa ku fakalea ai ki heʻeku tamai mo ʻeku faʻē ʻoku ou loto ke papitaiso ki he siasi ni. Naʻa ku monūʻia au, he naʻa ku maʻu ha ongo mātuʻa naʻe ʻikai ke na hanga fakafepakiʻi ʻa e fili naʻa ku fai. Naʻe fiefia lahi e ongo mātuʻa ko eni he meʻa naʻa ku talaange. Ko hono ʻuhinga tokua he ʻatamai mo e faʻē ko eni, te u hoko ai ʻo taʻofi ʻa e inu pia mo e inu kava mālohi. Ko e meʻa naʻa na sio ko ē ki ai. He ʻikai te u ifi tapaka mo e ngaahi tōʻonga ko ia ʻoku fiemaʻu ia ke moʻui ʻaki ʻe he niʻihi ko ia ʻoku nau kau ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka naʻe ʻi ai e tokolahi ia ʻi he foʻi taʻu ko eni fai ki ai ʻeku talanoa, mei he 70 pea kimuʻa 70, ʻo aʻu mai pē ki he 2000, pea aʻu mai pē ki he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē ʻoku fakahoko ai ha meʻa pehē ni, ʻoku hanga ʻe he tamai mo e faʻē ia ʻo tuʻusi ʻa e tokotaha ko ia, pea tuli, pea fakangata, ʻo ʻikai toe hoko ko e konga ʻo e fāmili. Ko e meʻa ʻoku talanoa ko ē ʻa e ʻEiki ki ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi ki he ngaahi feilaulau ko ē ʻoku tau fai. Pehē ia. Ko ia ʻoku ʻofa lahi hake ki he tamai, pe ko e faʻē ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo ia ke ne maʻu au. Pea ko ia ʻoku ʻofa lahi hake ki hono foha, pe ʻofefine ʻiate au, ʻikai taau mo ia ke ne maʻu au. Pea ko ia ʻoku ʻikai toʻo hake ʻene ʻakau māfasia ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo ia ke ne maʻu au. Ko ia ʻoku kalofaki ʻene moʻui, ʻe mole ia ʻiate ia. Ka ko ia ʻoku mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au, ʻe maʻu ʻe ia ia. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai, pe fakamanatu kiate kitautolu, e talanoa naʻa tau situʻa mai mei he kuohili. E sikalaipe ko ē naʻe fie muimui ki he ʻEiki pea ne talaange, ʻoku monūʻia e fōkisia mo e ngaahi manupuna ʻe taau ai e feituʻu ke nau foki ki ai ʻi he poʻuli. Pea toe talaange ʻe he tangata ko eni, ko e tuku muʻa, talitali muʻa kae lele ke tanu ʻeku tangataʻeiki kau toki ʻalu atu. Mo e ngaahi talanoa he ʻū veesi ko eni, ne fakamahino kiate koe mo au ʻa e faʻahinga feilaulau, ʻa e faʻahinga totongi, pau ke tau fai, ke tau hoko ai ko e ākonga mo e tangata muimui kia Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua, ko e meʻa ʻoku faingataʻa. Talamai leva he ʻEiki e totongi ko ia te tau maʻu. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa kimoutolu, ʻoku ne maʻu au. Pea ko ia ʻoku ne maʻu au, ʻoku ne maʻu ʻa ia naʻa ne fekau au. Ko ia ʻoku ne maʻu ha palōfita ʻi he hingoa ʻo e palōfita, ʻe maʻu ʻe ia e totongi ʻa e palōfita. Ka ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻi he hingoa ʻo e tangata māʻoniʻoni, ʻe maʻu ʻe ia e totongi ʻa e tangata māʻoniʻoni. Pea ko ia te ne foaki ki ha taha ʻiate kinautolu ni ʻoku siʻi ha ipu vai momoko ke inu ai, ʻi he hingoa pē ʻo e ākonga, ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻiate ia ʻa hono totongi. Ko e talanoa ia ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e faʻahinga totongi, mo e vale ko ia, mo e tāpuaki, mo e ngaahi lelei ʻoku tau maʻu ʻi he taimi ʻoku tau fakamuʻomuʻa ai e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui, pea tau hoko ko ʻene kau ākonga. Neongo ʻoku ʻi ai e kau ʻaposetolo kuo ne ʻosi hanga ʻo uiuiʻi pea fafili pea fakamavaheʻi kinautolu ke hoko ko e kau taki kia kitautolu. ʻI he tohi ko ia ʻa Luke vahe 9 veesi 1 ki he 6, ʻoku talanoa ai ia fekauʻaki pē mo e meʻa tatau ko ia ki hono uiuiʻi ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. Veesi hono 2 ʻoku pehē, pea ne fekau kinautolu ke malangaʻaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e fakamoʻui ʻa e ngaahi mahaki ʻo hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke u toe lave fakaʻauliliki au ki he ngaahi veesi ko eni, kuo ʻosi hanga ia ʻe heʻetau ngaahi veesi naʻa tau situʻa mei ai ʻo tokangaʻi ʻa e ngaahi veesi kehe ko eni. Ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e Luke vahe 9, Mātiu vahe 9, pea mo e Mātiu vahe 10, ʻo fekauʻaki pea mo hono uiuiʻi ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. ʻI he tohi Luke vahe hono 9, ʻA ia naʻa tau lave ko ē ki ai fekauʻaki pea mo e uiuiʻi ko ia ʻo e kau ʻaposetolo he tohi Luke vahe 9, veesi 1 ki hono 6. Veesi 1 ki hono 6. Te u lave atu pē ki ha fanga kiʻi veesi siʻi mei he tohi ʻa Luke vahe 9, ʻa ia te u kamata mei he veesi hono 7. Pehē: Pea naʻe fanongo ʻe Hēlota ko e tuʻi ki he meʻa kotoa pē kuo fai ʻe ia. Pea naʻa ne puputuʻu ai koeʻuhi naʻe pehē ʻe he niʻihi, kuo toetuʻu ʻa Sione mei he mate. Talanoa eni kia Sione Papitaiso. Manatuʻi kuo ʻosi tāmateʻi ʻa Sione Papitaiso ia. Pea taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa Hēlota ko eni ʻAnitipasi ki he ngaahi talanoa mo e ongoongo ko eni, ko e meʻa naʻe fehuʻi ko ē ʻe he niʻihi pe kuo toetuʻu ʻa Sione. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea pehē ʻe he niʻihi, kuo hā mai ʻa ʻIlaisiā, mo e niʻihi, kuo tuʻu ha taha ʻi he kau palōfita motuʻa. Nau tāufuʻua mo fifili ko hai koā ʻoku ne fakahoko e ngaahi mana ko eni. Pehē ko Sione, kuo ʻosi pekia foki ʻa Sione ia. Nau pehē foki ko ʻIlaisiā, he pehē ʻe Malakai, ʻe toe haʻu ʻa ʻIlaisiā mo e kī ko ia ʻo e liliu ʻo e loto. Pehē ʻe nautolu ko ʻIlaisiā, pehē ʻe he tokolahi, mahalo pē ko ha taha e kau palōfita motuʻa, naʻa ko ʻĪsaia, pe ko Selemaia, pe ko hai e taha e kau palōfita ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 9. Pea pehē ʻe Hēlota, kuo u tutuʻu ʻa e ʻulu ʻo Sione, ka ko hai eni ʻoku ou fanongo ki ai ʻa e ngaahi meʻa ni? Pea ne holi ke mamata kiate ia. Ka ke toe kehekehe mai ʻetau talanoa ko ē kia Hēlota ko e Lahi, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻaloʻi mai ai ko Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene fie ʻilo pe ʻoku ʻaloʻi koā Kalaisi ʻi fē. Neongo naʻe ʻiloʻi ʻe heʻene kau tangata poto ʻoku ʻaloʻi ʻa Kalaisi, pea ʻaloʻi ia ʻi Pētelihema. Naʻa ne fie ʻilo ia ʻa e ʻapi ko ē mo e ʻapi totonu ko ē fakahoko ai ko ē ongo mātuʻa ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai toe kehekehe mo Hēlota ʻAnitipasi, taha ia foha ko ē Hēlota ko e Lahi. ʻEne fifili ko eni ʻi he veesi ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. Veesi 10, pea kuo liu mai ʻa e kau ʻaposetolo, pea nau fakahā kotoa pē kiate ia ʻa ia kuo nau fai. Pea ne ʻave ʻaki kinautolu ʻo ʻave fakafufū ki he potu lala ʻi he kolo ʻoku ui ko Petesaita. ʻI he sio ko ē ki he mape ko ia, pe ko e fakatātā ko ia ʻo e Tahi Kāleli. ʻI he tafaʻaki ʻi ʻolunga ʻi he fakanoate Tahi Kāleli, tokelau tuʻu ai ʻa Kāpaneume. ʻI he fakaʻīsite mei Kāpaneume, ʻoku tuʻu ai ʻa e kolo ko eni, ʻoku ʻasi ko eni he fakatonga ko Petesaita. Pea kuo ʻilo ia ʻe he kakai naʻa nau muimui kiate ia, pea ne maʻu ʻa kinautolu ʻo ne lea kiate kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea naʻe fakamoʻui ʻa kinautolu ʻa ia naʻe ʻaonga ke fakamoʻui. Haʻu eni ʻa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene kau ʻaposetolo ki Petesaita. ʻIlo he kakai feituʻu ʻoku nau ʻi ai, pea nau ʻalu atu ke fakahoko e ngāue ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi Mātiu vahe 4 veesi hono 25, ko ʻene fai fakamoʻui. Pea kuo teʻeki ʻosi ʻa e ʻaho, pea haʻu ʻa e 12 ʻo nau pehē kiate ia, fekau ke ʻalu ʻa e kakai koeʻuhi ke nau ō ki he ngaahi potu kakai, mo e ngaahi nofoʻanga fonua kakai, kakai ofi mai, ʻo mohe ai, pea maʻu ai ʻa e meʻakai, he ʻoku tau ʻi heni ko e potu lala. Ko e ʻuhinga talanoa kau ʻaposetolo, ʻikai ke ha meʻakai ia ʻi he feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Ko e kole ki he kakai ke nau foki ʻapi. Nau foki, nau ō ʻo nau maʻu meʻatokoni, pea nau toki foki mai ʻaho ʻe taha. Mālōlō ai, pea nau foki mai, ʻikai ke ha meʻa feʻunga ia ke fafanga ʻaki kinautolu. Pea naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, mou ʻatu ha meʻakai kiate kinautolu. Pea naʻa nau pehē ange, ʻoku ʻikai haʻatau meʻa ka ko e foʻi mā ʻe nima mo e ika ʻe ua. ʻO kapau ʻe ʻikai te mou ō ʻo fakatau meʻakai maʻa e kakai ni kotoa pē. Ko e fakamatala ko ē ʻoku fai ia ko eni, ko eni he veesi ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI he tohi ko ia Mātiu vahe 9, tau talanoa ia ko ia ʻi Petesaita foki ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo, ʻilo he kakai nau ʻaukolo mai ʻene kakai ko ʻenau ō mai ki he ʻEiki. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki, kau ʻaposetolo ki he ʻEiki, fēfē ke fekau ke nau foki, ke nau foki ki ʻapi. Nau ō kai, maʻu ha mālōlō, pea nau toki ō mai he ʻaho ʻe taha ke hoko atu ʻenau fanongo ki he ngaahi fakahinohino ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talaange leva he ʻEiki, meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai heni ke nau maʻu. Ko e fakahinohino ena mo e fehuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki kia nautolu. He ko hono ʻuhinga he kapau he ʻikai, kuo pau leva ke ʻalu ha taha ia ki kolo ke ʻomai ha meʻakai pea mei ai, ke maʻu meʻatokoni ai ʻa e fuʻu kakai ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Pea ko e taimi ko ia naʻe ʻiloʻi ai ʻe he kau ʻaposetolo ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kakai, pea nau kumi holo fakaʻekeʻeke holo ki he kakai, pea maʻu ai ʻa e foʻi mā ko eni ʻe nima mo e ika ʻe ua ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Hoko atu e veesi. He naʻe toko 5000 nai ʻa e tangata, pea pehē ʻe ia ki heʻene kau ākonga, Pule ke nau nofo hifo ʻo tautau toko 50. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻalu foki ki he efiafi poʻuli. ʻIkai te fai ha ʻalu ʻi falekoloa, pe toe kumi ha meʻakai. Ko e meʻa pē eni ʻoku maʻu. Talaange mai ʻe he ʻEiki, vahevahe ʻa e kakai ko eni ki he kulupu tautau toko 50. ʻA ia ko e tokolahi ko ē e kakai, hangē ko ʻetau sio ko ia mei he veesi, ko e toko 5000, pehē ko e tangata. Ka ko e tangata, fefine, mo e fānau, ko hai kotoa pē naʻe ʻi ai, naʻa nau toko 5000. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻa nau fai ia mo pule ke nau nofo hifo kotoa pē. Pea toʻo ʻe ia e foʻi mā ʻe nima mo e ika ʻe ua. Pea hanga hake ia ki he langi, ʻo ne tāpuekina ia mo tofitofi, ʻo ʻatu ki he kau ākonga ke tufaki ki he kakai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngāueʻaki hono mālohi mo hono mafai fakaʻotua ke ne fakahoko ʻa e mana ko eni. Ke ne tāpuekina ʻa e foʻi meʻatokoni, kiʻi meʻatokoni, foʻi mā ʻe nima, mataʻi ika ʻe ua. Kapau te tau ʻai tautolu ki he ʻaho ni, ki heʻetau maʻu meʻatokoni he ʻaho ni, mahalo feʻunga pē ia mo e toko taha, tokolahi taha te na maʻu meʻatokoni toko ua. Ko e toko 5000 eni ʻoku feinga ko ē ke fafanga ʻi he ʻaho ko eni. Pea hoko atu leva ʻa e lau ʻa e veesi. Pea naʻa nau kai ʻo mākona ai kotoa pē. Pea naʻe tānaki ʻa e toenga kai naʻe toe kiate kinautolu. Pea pito ai ʻa e kato ʻe 12. Tau sio he talanoa naʻa tau fai ʻanenai ko ē ki he taʻu ko ē ʻo e kiʻi ʻofefine ʻo Sailosi, 12. Fefine naʻe puke, taʻu ʻe 12. Kau ʻaposetolo, toko 12. Kato naʻe toe ko ē ʻosi fafanga, toko 12. Pea tau sio leva ki he foʻi fika ko ē ʻoku ngāueʻaki ko eni ko e 12. ʻOku mālie ʻetau hanga fakahoa e ngaahi talanoa ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Pea naʻe pehē ʻi heʻene lotu toko taha pē, kuo ʻalu ange ʻene kau ākonga pea fehuʻi ia kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe he kakai, ko hai au? Ko e fehuʻi ia naʻe ʻoange. Pehē ange mou fanongo atu ki he fakamatala e kakai, pe ko ʻenau felauʻaki, pe ko ʻenau fetalanoaʻaki, ʻoku nau pehē ko hai au? Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻa nau lea ange ʻo pehē, Ko Sione ko e Papitaiso, pehē ʻe he toko niʻihi ia. Ko Sione, ka ʻosi mate Sione Papitaiso. Ko Sione ko e Papitaiso. Hoko atu e fakamatala ʻe niʻihi. Pea pehē ʻe niʻihi ko ʻIlaisiā. Pea pehē ʻe niʻihi kuo toe tuʻu ha taha ʻi he kau palōfita motuʻa. Fakamatala ange mai ko e kau Siu. Kau tama ni naʻa nau maheni mo e Fuakava Motuʻa. ʻIlo ʻe nautolu e ngaahi kikite Fuakava Motuʻa. ʻIlo ʻe nautolu ia ʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso, ʻilo ʻe nautolu ʻa ʻIlaisiā, ʻilo mo e kau palōfita kimuʻa. Pea hoko atu e fakamatala ko ē e veesi. Pea pehē kiate kinautolu, Ka ʻoku mou pehē ʻe kimoutolu, ko hai au? Fie ʻilo e ʻEiki ko e hā e fakamatala mo e fakakaukau mo e lau ʻa e kakai. ʻIloʻi pē ʻe he ʻEiki ia, ʻikai ke nau ʻilo nautolu ia, fakamoʻoni, fakapapauʻi ko ia ko e Fakamoʻui ia. Naʻe kikiteʻi ʻe haʻu ko ia fakatauʻatāina ʻa ʻIsileli mei honau nofo pōpula fakalaumālie. Tala ʻe he ʻEiki ia, sai, fakamatala eni ʻa e kakai. Fēfē leva moutolu? Ko ʻeku kau falalaʻanga, ko moutolu eni toko 12 ʻoku ou falala ko ē ki ai. Ko moutolu te mou hoko atu e ngāue, ʻo kapau te u ʻosi ʻeku pekia mo ʻeku toetuʻu. Pea hoko leva e lau ko ē e veesi. Pea lea ʻa Pita ʻo pehē ange, Ko e Kalaisi koe, ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ne naʻinaʻi mālohi mo fekau kiate kinautolu ke ʻoua naʻa fakahā ʻa e meʻa ko ia ki ha taha. ʻO ne pehē, ʻE kātaki ʻe he Foha ʻo e Tangata ʻa e ngaahi meʻa lahi, pea siʻaki ia ʻe he kau mātuʻa, pea mo e kau taulaʻeiki lahi, mo e kau tangata tohi, pea tāmateʻi ia, pea toe fokotuʻu ʻi he ʻaho hono tolu. Ko e fuofua taimi eni ʻoku fakalika ai ʻe Sīsū Kalaisi ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻe ʻi ai e taimi ʻe mate ia, ʻe kalusefai ia, ka ʻe toe tuʻu ia ʻi he hili ʻa e ʻaho ʻe tolu. Pea ne pehē kiate kinautolu kotoa pē, kapau ʻe muimui ha taha kiate au, tuku ke siʻaki ia ʻe ia, pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻi he ʻaho kotoa pē, pea muimui ʻiate au. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko ʻi he taimi ʻoku tau hoko ai ko e kau ākonga mo e kau muimui moʻoni ʻia Kalaisi. Pau ke tau siʻaki tautolu. Siʻaki hotau loto, ʻetau fakakaukau, hotau manako, mo e meʻa ʻoku tau saiʻia ai. Ka tau toʻo ʻetau ʻakau mafasia, pea tau muimui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e toenga ʻo e ngaahi veesi ia, fekauʻaki mo e meʻa naʻa tau talanoa ko ia ki ai. ʻOku ou tui ʻi he toenga ko ia ʻo e ngaahi veesi ko eni he tohi ʻa Luke vahe 9, mahalo te ke toki lau pē ia ʻe koe ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea ʻe mahinongofua pē ia kia koe ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻa e ngaahi talanoa heni, ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau ʻosi talanoa tautolu ki ai kimuʻa. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he foʻi mana lalahi ʻe ua ʻa ia ʻoku na ʻalu fakataha. Ko e fefine ko ia naʻe ʻau toto, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, pea mo e ʻofefine ko ia ʻo Sailosi. Pea tau talanoa leva ki hono filiʻi, mo hono uiuiʻi, mo hono vaheʻi, mo hono fakanofo ʻo e toko 12 mei he kau muimui ʻia Sīsū Kalaisi ke hoko ko ʻene kau ʻaposetolo. Ko e foʻi lea ko e ākonga ia, ko ha taha ʻoku muimui. Ko e ʻaposetolo ia, ko ha taha ʻoku fekauʻi ke ʻalu mo ha fekau. Ko e kehekehe ia e ongo foʻi lea. Ko kitautolu ko e kau ākonga kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau hoko ko e kau ʻaposetolo ʻi he foʻi fakakaukau ko ia ko e fekauʻi ke tau tala ha meʻa. Ka ʻoku ʻi ai leva mo e fatongia mo e lakanga ʻoku ui ko e ʻaposetolo. ʻI he puletapu faka-Melekiseteki, ʻoku ʻi ai e ngaahi lakanga ko eni. Ko e kau mātuʻa, ko e taulaʻeiki lahi, ko e kau pēteliake, pea mo e lakanga ko e ʻaposetolo. Ko e ngaahi lakanga ia ʻi he puletapu faka-Melekiseteki. ʻA ia ko e ʻaposetolo ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku tau talanoa ko e lakanga, ʻoku ʻi ai e kau ʻaposetolo ʻe 32 kuo uiuiʻi, pea vaheʻi mo fakanofo kinautolu ko e kau fakafofonga ʻo Kalaisi. ʻI he vahe ia ko ē naʻa tau talanoa ki hono uiuiʻi ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. Ko e fakamāʻopoʻopo te u fai kimuʻa pea fakaʻosi ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e tui ʻoku muʻomuʻa ia ʻi he mana pe ko e fakamoʻui mahaki ko ia ʻoku lava pe malava ʻe he ʻEiki ke ne fai kia koe pea mo au. Ko e fehuʻi naʻe fai tokua ʻe he tama ko ia ko ʻEletā Bednar, ko e taha ʻetau kau ʻaposetolo. Naʻe talanoa e tangata ko eni ʻo pehē, naʻe ʻi ai ha ongo mātuʻa naʻa na mali. ʻOsi pē uike tolu ʻena mali, mali foʻou e ongo mātuʻa ko eni, naʻa ō sila he temipale. Kuo puke e tangata ko eni, pea ko e tuʻutuʻuni mo e fakahinohino mo e tala mai mei he toketā, maʻu ia ʻe he kanisā. Naʻe puputuʻu ʻa e fakakaukau ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai eni kia kinaua? He ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ke ʻi ai ha fānau mo ha fāmili. Naʻe maʻu leva ʻe Petina ha faingamālie ke ʻaʻahi ai kia kinaua. Pea naʻe ʻiloʻi ʻe he mali, he hoa ko eni, tangata ko eni, ke ne kole ange muʻa ki he ʻaposetolo ke ne fai ha fai ngāue ki hono hoa, ʻi he ono ʻatamai, ʻe lava he ʻaposetolo ke ne fakamoʻui hono mali. Pehē leva ʻe he ʻaposetolo, kimuʻa ke fakahoko e faifekau, naʻa ku ʻeke ange ki he ongo mātuʻa ko eni, ʻoku mo maʻu ha tui ʻo kapau he ʻikai fakamoʻui koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Naʻe pehē ʻe he fefine ko eni, naʻe taufangatua ʻa hono loto mo ʻene fakakaukau ʻi he fehuʻi ko eni. He ko ʻetau fakaʻamu mo hotau loto, ʻi he taimi ʻoku hoko ha meʻa pehē ke tau moʻui. Ko e fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he ʻaposetolo, fēfē ʻo kapau he ʻikai ke fakamoʻui koe? ʻE fēfē meʻa hoko ki hoʻo tui mo hoʻo fakamoʻoni? Te ke kei pikitai mo piki maʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe te ke sītuʻa koe pea mei ai, koeʻuhi ko e ʻikai ke hoko ʻa e mana ko ia ki hoʻo moʻui? ʻOku ou talanoa, ʻoku ou ʻiloʻi lelei ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau femoʻuekina, pe nau feʻao mo e ngaahi mahaki tauhi ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ʻa e kole ʻoku fai, mo e tangi, mo e lotu, mo e ʻaukai ki he ʻEiki ke fakamoʻui kimoutolu. Pea ʻoku taimi lahi ʻoku ʻikai ke hoko. Ko e fehuʻi te u ʻoatu kia kimoutolu, ʻoku feʻunga hoʻo tui mo fakamoʻoni? ʻOku feʻunga hoʻo ʻilo pau ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo kapau he ʻikai ke hoko ʻa e fakamoʻui ʻa hono toʻukupu kiate koe mo hoʻo moʻui? Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke hoko, kuo ke sītuʻa koe mei ai, ke hopo koe mei he vaka, ke ke kakau. Ko e meʻa ʻe fokotuʻu mai ʻe he fehuʻi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko eni kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ke tau moʻui mei he ngaahi faingataʻa ʻoku tau ʻi ai. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke hoko, ke tau piki maʻu ki he ʻOtua, ʻoua naʻa tau sītuʻa mei ai. He te ne ʻomai ʻe ia ʻa e ivi mo e mālohi ke tau kātekina ʻaki ʻa e mamahi mo e faingataʻa ʻo e mahaki ʻoku tau feʻao pea mo ia. Pea tau ako ʻi he ʻaho ni ki he ngaahi feilaulau ʻoku tau fai ʻi he taimi ʻoku tau hoko ai ko e ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi ʻoku tau hoko ai ko e tangata muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fakahoko, ke lava ke tau hanga ʻo tutu ai ʻa e maama, pea tuku ke ulo atu ki māmani, ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau fakakaukau, ʻi heʻetau lea, pea mo ʻetau ngāue. Ke tau hoko ai ko e kau fakamoʻoni makehe ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kei kuo ʻosi nai e ngaahi mana ko eni naʻe feʻunga pē ia mo e kuonga kimuʻa? Hangē ko e fakahinohino naʻe ʻomai he tohi ʻa Molomona, he lea ko ē ʻa Molomona naʻa ne fai ki hono foha ko Molonai. ʻOku teʻeki ai ke ngata e ngaahi mana ko ia. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni ke tau tuʻu maʻu ʻi heʻetau tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau falala kiate ia. Tukulolo kakato kiate ia. Pea te ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku tau fiemaʻu taha ʻi hono taimi totonu. Pea ʻikai ke ʻi he moʻui ni, ʻe fakakakato ia ʻi he maama kahaʻu. Ko e pōpoaki ia ʻoku ʻomai ʻi he ʻaho ni ke tau sio ko ia ki ai. ʻOku ou kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu. Fakalahi atu ʻa e ivi mo e mālohi mo e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni, ke fakafaingofuaʻi ʻaki hotau ngaahi fatongia ko e tamai mo e faʻē, ko e ngaahi kui, ki heʻetau fānau mo e fanga mokopuna. Pea ʻi ai ha taimi ke fakaʻataʻataaʻi hotau taimi, ke lava ke tau fua ai e ngaahi fatongia ke tau hoko ko e fakamoʻoni makehe ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa pē hokohoko atu ʻetau ʻuakai ki heʻene folofola, pea tau kai pola fakaʻaho ʻi heʻene folofola. Ka ʻikai ke tau kiʻi tosi pē, pea tau ʻalu. Ke tau taʻutu, Pea tau sio ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻi he tēpile mahu ko ia kuo teuteu ʻe he ʻEiki. ʻO ʻomai e kakai poto, ʻiloʻilo ʻi he ngaahi folofola. ʻOmai mo ʻenau ngaahi fakamatala ke lava ke tokoniʻi koe pea mo au, ke fakamālohiʻi pea fakaʻata lahi ʻa ʻeta tui, mo ʻeta fakamoʻoni, mo ʻeta mahino, mo ʻeta ʻilo ko ia ki he ongoongolelei ʻo Kalaisi. He ʻoku hanga ʻe he ʻilo ko ia ʻo liliu ʻeta moʻui ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, mei he ʻaho ni ki ʻapongipongi, pea mei he kuohili ki he ʻaho ni. Ko e lotu ia, mo e kole, pea mo e fetalanoaʻaki ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.